Tide, wi wan kam le na tebul wetin dɔn apin in few days to tide. Bikɔs just a day or two ago, di APC bin rilis dɛn yon prɛs brifin fɔ se dɛn nɔ gri wit di white paper. Dɛn gɛt a lot of things dɛn we a go jɔs browse tru wan ɔ tu na tebul. Dɛn tide, di Attorney General and Minister of Justice de tɛl Sierra Leone Police ɛn di immigration fɔ se duya, dɛn nem dɛn we de na di white paper, we sɔntɛm Anti-Corruption gɛt fɔ kɔl sɔm pipul dɛn, ɔ sɔm pipul dɛn, bikɔs ɔf wetin na di recommendation we de na di white paper, dɛn go nid dɛn attention. So duya, mek dɛn lɔk domɔt dɛn. Land, sea and air. Dɛn nɔ fɔ pas go nɔsay. We stay right here. Right here. We stay here. Wi go kam dig dip ɛn si wetin wi ebul mek ɔp of all dis tin. Ivin whilst dɛn de se, "Oh, we stay right here," former President Koroma bin de na di Africa Leadership Magazine conference we in na bin guest speaker tide. A go ple how he was introduced there, on that magazine program today, the conference we in na bin guest speaker, ɛn wetin de go ɔn rayt naw na Sierra Leone as he is being introduced, lɛkɛ dat. Wi go kam de anyway. Bɔt mek wi kam luk insay di COVID-19 status update fɔ tide. Rimɛmba yɛstade, di total nɔmba ɔf tɛst we dɛn bin kɔndɔkt, na bin 11 bikɔs ɔl nɔ bin kam in. A bin tɛl yu se, nɔ, nɔ wɔri, tide. Total number of tests, 445. 445 tɛst na in di labs dɛn analayz. Ɛn insay da 445 tɛst de, sɛvin tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. Sɛvin tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. Ɛn di sɛvin, if wi brok am dɔŋ bay distrikt, na so di nɔmba dɛn luk lɛk. Western Area Urban, fo, ɛn inbound passenger, tri. Oke. Di inbound passengers dɛn, Sɔnde, dɛn bin gɛt tu. Sɔnde, bikɔs wi nɔ bin de. Bɔt insay dis wik alon, inbound passengers dɛn, dɛn dɔn gɛt tu on Sunday, ɛn tide dɛn dɔn gɛt tri. We dɛn yon total naw dɔn rich 13. 13 total fɔ pipul dɛn we de kɔmɔt na di diaspora we go Salon, we tɛst pɔzitiv fɔ COVID-19 na Salon. Rimɛmba, bifo yu go Salon, yu de du a COVID-19 tɛst na yu kɔntri we yu de dipat frɔm. Ɛn naw dɛn dɔn push am, bifo dɛn bin se 72 hours, bɔt naw dɛn dɔn push am se up to 7 days. Naw wi lan se wɛn pipul dɛn kin go frɔm di diaspora, we dɛn rich Salon, we dɛn de kɔndɔkt di tɛst na Salon, frɔm di tɛm we dɛn stat am to det, 13 pipul dɛn dɔn tɛst pɔzitiv fɔ coronavirus. We mek dɛn de tɛl wi se, yu si, ivin do pipul dɛn bin de trawa se, "O, wi nɔ nid fɔ tɛst. We yu dɔn kɔmɔt na di diaspora, yu go, wans yu dɔn tɛst na ya, yu nɔ nid fɔ tɛst egen we yu go Salon." So on their defense, dɛn se, wat if dɛn nɔ bin de tɛst? So dɛn 13 pipul dɛn de, dɛn fɔ dɔn go insay ɛn go du infɛkt ɔda pipul dɛn. That's what NaCOVERC is saying. So in their defense, dɛn se they were right fɔ se yu we kɔmɔt na di diaspora, we yu go Salon, yu fɔ tɛst. Lɛ wi luk di ɔda nɔmba dɛn. Di total nɔmba ɔf pipul dɛn naw we dɔn tɛst pɔzitiv na Sierra Leone na 2,222. 2222. 2,222. Di total nɔmba ɔf pipul dɛn we dɔn lɔs dɛn layf to COVID-19 na 72. bikɔs wi nɔ bin gɛt nɔbɔdi in the past 72 hours. Di active cases dɛn we de na isolation center ɔ treatment center na 465. Di wan dɛn we rikɔva frɔm COVID-19 insay di pas 24 hours na fo pipul, we dɔn kɛr di total nɔmba ɔf pipul dɛn we dɔn bit COVID-19 na Salon to 1,685. Di nɔmba ɔf pipul dɛn we de in quarantine rayt naw na 368. Di nɔmba ɔf pipul dɛn we dɔn dischaj frɔm quarantine na Salon na 11,263. Dis na di nɔmba dɛn. Mek wi jɔs chɛk wit di Mano River Union kɔntri dɛn. Ɛn dis na di nyu confirmed cases dɛn fɔ tide, di 29th of September 2020. Sierra Leone, 7, Guinea, 18, Liberia, 3, ɛn Ivory Coast, 12. So wɛn yu put togɛda, di Mano River Union gɛt a total number of 40 new cases. Di cumulative death, dat na di nɔmba ɔf pipul dɛn we dɔn day na di Mano River Union kɔntri dɛn: Sierra Leone, 72, Guinea, 66, Liberia, 82, ɛn Ivory Coast, 120. We gi wi a total number of 340 pipul we dɔn lɔs dɛn layf to COVID-19 na di Mano River Union kɔntri dɛn. Ɛn NaCOVERC want fɔ rimaynd wi se fɔ de wɛr fes mask. A kin ɔlwez aks dɛn wɛn i kin kam to da wan de fɔ rimaynd wi, bikɔs sɔm ɔf di wan dɛn we de in ɔtɔriti, dɛn nɔ de du am. Ɛn dɛnsɛf gri se dɛn wan dɛn de nɔ kin du am, bɔt however, dɛn de ɛnkɔrej pipul dɛn, tɛm go kam, dɛn go bigin du wetin pipul dɛn, wetin dɔn de se dɛn go fayn. Rimɛmba, insay di implementation, ivin gɔvmɛnt ɔfishals dɛn, dɛn bin gɛt we we dɛn se dɛn go fayn dɛn. We are yet to see that. But however, dɛn dɔn bigin fayn dɛn shɔp onas dɛn fɔ lɔng naw. Dɛn de fayn di shɔp onas dɛn. Bɔt di gɔvmɛnt ɔfishals dɛn, we de si dɛn, dɛn de mek wanbɔdi, dɛn de rakpala. Sɔm man go gɛt am, i put am ɔnda in chin. So wɛn wi si dɛn bigin fos am ɔn dɛn, I think it will be good. Dis wan, a bin dɔn se a go lɛf am fɔ Satide, but it's a good one. Rimɛmba di las tɛm ya, a tɛl wi se sɔm wokas dɛn bin kam krach Sierra Network fɔ tɛl wi se, e, dɛn nɔ pe dɛn yet te tide o. So I was like, "Are you serious?" Ɛn di gay dɛn se, "Yɛs, dɛn nɔ pe wi, dɛn gi wi dɛn lokeshɔn." So wetin wi bin du? Wi bin gɛt fɔ rez am ɔp wit NaCOVERC. Ɛn NaCOVERC bin tɛl wi se, o yɛs, dɛn nɔ go dinay, dɛn nɔ go ansa. Bɔt dɛn go gɛt bak to wi. Oke, to date, dɛn nɔ gɛt bak to wi. But however, sɔm ɔf di gay dɛn we bin kam le kɔmplen bikɔs wi rez am ɔp wit NaCOVERC, kam tide fɔ kam tɛl wi tɛnki, se, bikɔs ɔf wetin una du fɔ wi, dɛn dɔn kam pe wi smɔl tin. Ivin do nɔto ɛvritin dɛn dɔn pe dɛn, bɔt dɛn wan mek wi no se they are grateful, bikɔs if wi nɔ bin rez am ɔp wit dɛn, mebi dɛn nɔ fɔ pe dɛn. And I have evidence we these people, dɛn engage media houses dɛn na Sierra Leone, tɔp jɔnalist dɛn na Sierra Leone, about the same issue we Sierra Network in pik ɔp ɛn bin gɛt fɔ fes NaCOVERC wit am, and those people were turned down. Yes, I do have definitely evidence on what I'm saying, bikɔs dɛn sheb wit wi ɛn thinking to say, and I told them, "Hey, una jɔs trɔst wi ɛn una gi wi wetin wi go ebul fɔ yuz so dat wɛn wi aks NaCOVERC, NaCOVERC go ebul no se yɛs, na tru, and based on the evidence we una go sheb wit wi." And I think that's a good one. Dɛn aprishiet wetin wi du fɔ dɛn. Ivin do nɔto ɔl di mɔni, we are hopeful se NaCOVERC go kam ɛn kam pe dɛn dɛn mɔni because they've worked for it already. Sɔm ɔf dɛn nɔ gɛt pe sins May. Dɛn nɔ pe dɛn. Dɛn se dɛn dɔn kray te it's like dɛn nɔ gɛt vɔys egen. So dɛn bin jɔs de luk nɔmɔ naw wetin de apin bifo dɛn kam krach wi, ɛn dɛn at least dɛn gɛt smɔl tin, ivin do nɔto ɛvritin. We are hopeful se NaCOVERC go kam ɛn jɔs pe dɛn because they've worked for it. Di mɔni nɔ de? Who says so? The money is there. Then pay the people. Wi de kam naw into wi program fɔ tide. The All People's Congress, APC, se da white paper we kɔmɔt, dɛn nɔ gri. Ɛn di administreshɔn, Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt se nɔto APC gɛt white paper, bɔt rather na individuals dɛn we wok fɔ di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, na dɛn dɛn gɛt ishu wit, ɛn nɔto APC, di pati, dɛn gɛt ishu wit. A nɔ no aw yu si am. Yusɛf gri to dat? Se na individuals dɛn we wok fɔ di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, we answerable to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, ɔ na di pati? Bikɔs di pati gɛt usay dɛn tinap rayt naw in dis ol ishu. Ɛn ɛvri pɔsin we dɔn go fɔ go, ivin fɔ go klia in nem, i de ebul, i de ɔlso tɔk bɔt usay di pati tinap. Oke, jɔs fɔ jɔs fyu wɔd dɛn. On the 27th of September 2020, the All People's Congress, APC, note with no surprise. Dɛn se dɛn note with no, i nɔ sɔprayz dɛn, se the findings and the recommendations we kɔnten insay di gɔvmɛnt white paper and report of the commissions of inquiry, dɛn observe with grave concern that the findings and the recommendations are consistent with those contained in the government transition team. That's on the GTT report, authored exclusively by members of the Sierra Leone People's Party. Yu mɛmba da GTT ripɔt we wi bin de tɔk na ya, nɔto so? We bin se di previous gɔvmɛnt bin squander $2 billion. Wɛl, dɛn se wetin de insay dis, i jɔs tan lɛk se na wetin dɛn pul frɔm da buk de, na in dɛn jɔs pest na ya. Di APC party dɔn rɛjista in concern that the GTT report maliciously target officials of the past APC government by investigating, indicting, and punishing them, even before the flawed commissions of inquiry dɛn bin establish am. A case in point, na fɔ se dɛn kɔntinyu fɔ impose unlawful travel ban and freezing of bank account of past APC government officials without any order from usay? The High Court. Dɛn se it is therefore, i nɔ gladi wit dɛn at that the Commission of Inquiry are the interpretation of the overt intention of wetin rayt na di GTT ripɔt. Members of the SLPP who served on the GTT assumed the roles of investigators, prosecutors, interpreters, and enforcers of the law. From the outset, the sole aim of SLPP government was and has always been to unfairly malign and victimize APC stalwart for political gains. Lɛ mi si us ɔda sɛntɛns a go pik naw. Oke. Dɛn se some among the reason we dɛn de adrɛs due course that inform the APC decision as follows: that from the inception, members of parliament of the APC question the constitutionality of the common paragraph 6 of ɔl dis tin we dɛn dɔn go bak ɛn fɔt, bak ɛn fɔt wit, bɔt dɛn stil de tɔk bɔt am. Di sɛkɔn wan, dɛn se the prior to the commencement of the Commission of Inquiry proceedings, members of the APC whose rights are affected by the above constitutional instrument by an originating notion of motion applied to wetin di Supreme Court of Sierra Leone. Lɛ wi si nɔmba 3. A jɔs want go na wi wɛbsayt, i de de. If yu want si. Lɛ wi go na di las sɛntɛns. Dɛn se, an unconstitutional and unaccountable process cannot hold persons of interest, most of whom are our members, accountable. Wetin dɛn se? Dɛn rayt period. Full stop. Tipini tapande, full stop. Dɛn se an unconstitutional ɛn wetin unaccountable process nɔ go ol pɔsin ɔf intrɛst. Most ɔf dɛn pɔsin dɛn de una kɔl ɔf intrɛst we na wi mɛmba dɛn. Una nɔ go ol dɛn accountable. Period. Full stop. Long live the APC. God bless Sierra Leone. Ambassador Dr. Alhaji Osman Foday Yansaneh, National Secretary General, APC. Oke. In na dɛn tɔk so, yu yɛri da say we dɛn tɔk bɔt ban and this and that. Oke. Na dɛn bin tɔk o. So tide, lɛ wi si wetin di Attorney General and Minister of Justice bin gɛt fɔ se. Dɛn afta dat, wi go kam lisin aw Umaru Fofana bin ripɔt am na di BBC. Di fɔs paragraf se, please be advised. Yu no udat dɛn adrɛs am to? The Chief Immigration Officer, Immigration Department, and also the Inspector General of Police, Sierra Leone Police. Udat i kɔmɔt to? I kɔmɔt to the Sierra Leone Government, Law Officers Department, Office of the Attorney General and Minister of Justice. Na i kɔmɔt to. Sins APC dɔn se period, full stop, tipini tapande, wɛl, di Attorney General se in gɛt nyuz fɔ dɛn. I adrɛs am to udat? The Chief Immigration Officer and the Inspector General of Police. Dis na wetin i se. I se, please be advised that wetin, that following the release of the white paper on the recently concluded Commission of Inquiry by udat, the government of Sierra Leone, di following pipul dɛn nem we de na di ripɔt are of interest to udat, to the Anti-Corruption Commission. Ɛn dɛn nɔ fɔ alaw dɛn fɔ lɛf di territory of Sierra Leone by wetin? By land, sea or air, unless they are first cleared with udat, with we. Who are we? We are the Office of the Attorney General and Minister of Justice. Dɛn fɔ gɛt pepa. So we dɛn de go na ɛpɔt, ɔ we dɛn de go na Gbalamoya, ɔ we dɛn de go na Liberia bɔda, we fɔ sho se yɛs. The Office of the Attorney General aware of da move de. A lɔt ɔf nem de de. A lot. A nɔ go ebul go tru ɔl di nem dɛn bikɔs wi bin gɛt fɔ lan se, a tink, a nɔ no udat. Di fɔs list we kɔmɔt gɛt 131 names. Dɛn nem Rokel Commercial Bank. Dɛn nem pipul dɛn we dɔn day. Bɔt dɛn se dɛn dɔn refine da list de bak. Wi nɔ ebul le wi an pan di refine list. So wi stil gɛt di 131. Ɛn insay da list de, bɔku pipul dɛn de de, including the former president of Sierra Leone, Ernest Bai Koroma, the former vice president of Sierra Leone, Victor Bockarie Foh, a lot. you name it. Ivin do dɛn de se sɔm pipul dɛn nem nɔ de, but it's difficult for mi fɔ fɛn udat in nem nɔ de. I rili difikɔlt fɔ mi fɔ fɛn. Bɔt dɛn de se pipul dɛn de we dɛn nem nɔ de de. Ivin Alpha Khan, we pipul dɛn de se, "O, Alpha Khan, Alpha Khan," in nem sɛf sɛf de de. Paulo Conteh we de Pademba Road, in nem de de. So a nɔ no, mebi dɛn tink se sɔntɛm dɛn go lɛf am tumara dɔn, dɛn kam lɛf am fɔ pas. Bɔt APC de se, wet, dis nɔto nyu tin, bikɔs frɔm tɛm dɛn bin dɔn se wi nɔ fɔ travul. Bɔt rimɛmba, di fɔma prɛsidɛnt nɔ bin de de, in nem nɔ bin de pan da fɔs list de. So dis wan, in nem de de. Bɔku pipul dɛn. You name it, Almamy Piko. A se jɔs tink abawt di pɔsin. Go wach de, yu go fɛn se in nem de de. Ivin sɔm pipul dɛn we nɔ de insay Salon rayt naw, their names are still there. Dɛn nem dɛn de de. Nɔ fɔ travul awt. They're already out. Na so di tin bin apin tide. So di white paper, i de gɛt bɔdi de bay de. Yu yɛri aw Umaru ripɔt am na BBC? And the saddest part we i se, it's in the middle. Di wan dɛn we de in support of this go tɛl yu se, yɛs, wi de fɛt kɔrɔpshɔn and it's right now. Di wan dɛn we nɔ de in support of this go tɛl yu se, na jɔs witch hunt. Dɛn jɔs dɔn lɔk di fɔma prɛsidɛnt. Na in mek dɛn de kam afta am. This and that. Bɔt usay yu tinap? Wetin yu si out of this? Wetin yu fil se Sierra Leone gɛt fɔ gen out of this? Wetin? Wetin yu fil se Salon go gɛt? Wi di pipul we dɔn bin deprive for years, wetin wi go gɛt frɔm wi di pipul? Bɔt way wi fɔ bi divided in sɔntin lɛkɛ dis? Way? Wi sɔpoz fɔ bi divided? Ɔ wi sɔpoz fɔ kam fɔ wan, se, for the love of Sierra Leone? Di wan we tif in tif, mek i kam gi wi wetin i tek. A tɛl yu se, as ɔl dis bin de go ɔn tide, di fɔma prɛsidɛnt, Ernest Bai Koroma, in na bin guest speaker, bɔt na virtual o, tru Zoom. In na bin guest speaker na di African Leadership Magazine virtual conference. Lisin aw dɛn bin introdyus am de. Yeah? Listen to this. His legacy for the people of Sierra Leone covers the consolidation of peace, a massive rebuilding of roads, pipe-borne water and energy infrastructure, which were severely destroyed during the 11 years of civil war. His reforms resulted in Sierra Leone becoming the fastest growing economy in Africa in 2014, before the deadly Ebola epidemic, and by 2018, the third most peaceful country in Africa. President Koroma demonstrated a strong and unifying leadership in rebuilding the country, improving economic stability, fighting systemic corruption, and strengthening democratic good governance, which attracted international attention and commendation. He chaired the African Union Committee for the Reform of the United Nations, which advocates for Africa to have two permanent seats on the UN Security Council and for more African representation at the United Nations. He also chaired the African Union Peace Council for two consecutive years and participated in brokering peace in the Ivory Coast, Guinea-Bissau, and the Gambia. In April of 2018, President Koroma conducted peaceful, democratic, multi-tier elections and gracefully handed over power to the opposition, which once again showcased his dedication towards democracy. Since retirement, His Excellency has led two election observation missions, one in Namibia for the African Union and the other in Togo for ECOWAS. Former President Koroma has been dedicating a good portion of his time in retirement on advocating for issues that are fundamental to peace, the environment, women, and youth empowerment. That's how former president was introduced today bifo i gi in yon keynote address na di Africa Leadership Magazine Conference. Dɛn se na sɔmbɔdi we bin de fɛt systemic corruption. And now he's been banned from traveling out of Sierra Leone because of alleged systemic corruption. And he was introduced fighting systemic corruption. In his country, he's been banned because of wetin? Systemic corruption. Yu de gɛt wetin a de se, nɔto so? So sɔmbɔdi we se in bin de fɛt kɔrɔpshɔn, now he's been alleged of se i gɛt pas wetin i fɔ gɛt. The same day that he's been banned from traveling out is the same day dɛn de el am ɔda say. Se na pɔsin we fɛt kɔrɔpshɔn na Salone. The same day. The Commission of Inquiry dɔn dɔn. The white paper report dɔn kɔmɔt. Sɔmbɔdi se na 85 days lɛf, nɔto 90 days again. So we can't be saying 90, 90, 90. Bɔt na 85 days na in lɛf naw. Udat wan go kɔt, mek i go kɔt, the Court of Appeal. Bikɔs wɛn di 90 days kam, pipul dɛn go gɛt tin fɔ ansa to. A no se wɛn i kin kam to tɔpik lɛk dɛn wan ya, wi gɛt pipul dɛn we dɛn kin bɔl. Bɔt a wan mek wi tek am for the love of da po Salon pɔsin we de go to bɛd. We de go to bɛd witawt tin fɔ it. Na in dat layt de a wan mek wi tek am. Se if whatever these people have been alleged se dɛn tek, lɛ dɛn gi. If yu ebul go pruv se dɛn lay pan yu na kɔt, yu go de. If nɔt, gi di mɔni. As simple as that. Na in mek ɛvribɔdi fɔ de on in guard. A no se pipul dɛn de se rayt naw, o, ivin dɛn wan we se, yɛs. Dɛnsɛf sɛf, dis wan fɔ sav as an example to them. More than an example sɛf. The judiciary of Sierra Leone go fes anɔda big tɛst wit dis wan. The judiciary of Sierra Leone, i go fes anɔda big tɛst. Bikɔs a dɔn ɔlrɛdi yɛri frɔm di APC, dɛn se whatever be the outcome, if i nɔ favorable fɔ dɛm, dɛn dɛn go bak ECOWAS kɔt. Ɔl di wan dɛn we dɔn go ECOWAS kɔt wit ECOWAS kɔt ruling, which one we the government of Sierra Leone rili dɔn adhere to and follow suit on? Pɔz wit da wan de fɔs. Mek a kɔl to fɔs panelist, we na Usfriend. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, hello, Triple A. Thank you very much for giving me the platform. Ɛn tɛnki yu fɔ yu relentless effort we yu de du fɔ tray bring wi togɛda ɛn tray fɛn ɔlwez, yu de mek am lɛk an archive fɔ wi library fɔ lɛ wi kam si wetin wi kɔntri de du, and it is very good for you, for your area of you we yu du so, di Sierra Network. In the first place, wetin mi want fɔ jɔs tek into dis, bikɔs dis dɔn de kam a kind of a hot spotlight thing. Not a spot, but like a thing we ɛvribɔdi gɛt a concern. First of all, wi go no se in ya, dis kayn corruption issue, i bin dɔn de bifo 2008. In di prɛsidɛnt i kam, i gɛt fɔ sɛt ɔp in yon corruption, we na Ernest Koroma. So if yu de yɛri di spika ɔf da eria we dɛn invayt am fɔ bi a guest speaker through Zoom, yu go no se na based on that implementation of that constitution de we i bin enact na palimɛnt. Bɔt we dɛn wan ya dɛn kam, dɛn gɛt fɔ chenj di act, dɛn amɛnd am. First of all, a tink dɛn amɛnd am on Thursday, the 31st of October, ɛn dɛn dɛn pas di bil na palimɛnt 2019. Bɔt a de luk at di ACC of itself, we de luk into di corruption issue, we na di anti-corruption. So dɛn pas dis bil ya, dɛn amɛnd am. Bɔt di rizin way dɛn amɛnd, dɛn se dɛn amɛnd am bikɔs dɛn tray fɔ amɛnd am following di lɔ dɛn, dɛn nɔ bin gɛt so strɔng. In other words, dɛn ɛmpawa di ACC mɔ so dat di efficiency go ebul fɔ bikɔm more effective against the corruption. And the level of corruption dɔn de go ɔp. So dɛn fɛn ɔt se if dɛn amɛnd di act in palimɛnt fɔ gi dɛn mɔ pawa so dat ɛnitin we na tin we de go rɔng, dɛn di anti-corruption go ebul fɔ du wetin dɛn de du, bikɔs in other words, dɛn de inkris di penalties, bikɔs di penalties dɛn we bin de previous frɔm di 2008, I mean, act we dɛn gi anti-corruption, i nɔ luk ay inɔf fɔ se, wɛl, dat de inɔf fɔ we dɛn de pɔnish sɔmbɔdi wetin i du rɔng in terms of embezzle the government, I mean, di kɔntri mɔni. So we dɛn du am, wetin dɛn fala ɔp egen? Dɛn fala ɔp wit dis amɛndmɛnt by calling up Francis Ben Kaifala. Ɛn na dis i bin tɔk da tɛm de. I tray fɔ tɔk se di anti-corruption amendment bill, i se i dɔn ɛmpawa dɛn. Ɛn i dɔn mek corruption very expensive and more efficiently, i de kɔntrol corruption at all levels. Na in aim. And then including preventing the signing of contracts that are not in the national interest. That means about procurement. All right. So i sɛt ɔp da wan de, i bigin de du in wok. I gɛt ya, i gɛt ya, te naw dɛn kam ɔp fɔ kam du a commission of inquiry. Bɔt egen, yu go luk prior to the commission of inquiry, there was wetin dɛn de kɔl, a fil se na Auditor General bin dɔn gi in yon ripɔt, we na di sayd ripɔt we i gi regarding all the findings we bin de go rɔng, including the heads of parastatals, the heads of the ministers dɛn, te to ɔp di prɛsidɛnt, te kam dɔŋ. Ɔl di eria dɛn, dɛn bin dɔn gi a kind of Auditor General report. Bɔt yet stil, dɛn se, wɛl, lɛ wi go wit dis ɔda sistɛm we wi de sɛt ɔp dis commission of inquiry. Oke, dɛn sɛt ɔp dis commission of inquiry based, as wi bin no, based on the act we, aw dɛn kɔl am, Momoh, J.S. Momoh by then de sɛt ɔp. So na de dɛn luk, dɛn pul di instrumɛnt dɛn, di lɔ, dɛn se, lɛ wi luk usay, dɛn se na di constitution section, we na chapter, one of the chapters insay da act de of 2019. So da sɛkshɔn de, dɛn luk into dat, na in na di eria ɔf di judiciary section. In other words, wetin na di lɔ, wetin i gɔvan fɔ lɛ dɛn go sɛt ɔp di kɔnstityushɔn. Aw dɛn go du am? Di mandate de bak frɔm di prɛsidɛnt. In go ebul fɔ chuz udat i want fɔ chuz. Bɔt yet, na de na di eria we na di fɔs eria we wi bigin si se pipul dɛn bigin de agyu. Dɛn bigin de agyu pan da say de fɔ se, wɛl, wi nɔ want dis, wi nɔ want dis we dɛn pik, wi nɔ want dis we dɛn pik. Bɔt at some point, dɛn ɛnd ɔp fɔ kɛri ɔn wit di commission of inquiry. Dɛn kɔl ɔp ɔl udat na persons of interest. So wi go si se, yes, it was constitutional bikɔs na akt we bin de na palimɛnt, dɛn fala am. Ɔlrayt, dɛn sɛt ɔp di commission of inquiry. Despite dɛn bin dɔn gɛt di wan we na di Auditor General ripɔt, dɛn se, wɛl, wetin wi go du, wi go luk into dis sɛkshɔn ya bay pipul dɛn fɔ kam wit ɛvidɛns ɛn kes dɛn we dɛn fil. So sɔm ɔf di eria in di Auditor General, frɔm wetin pipul dɛn de agyu, dɛn gɛt fɔ lɛf dɛn awt ɛn luk into sɔm ɔda eria dɛn we dɛn bin de fil se dɛn go gɛt sɔm few infɔmeshɔn fɔ indict sɔm pipul dɛn insay dis kes. So sɔm ɔf di pipul dɛn we dɛn bring dɛn kes, si sɔmbɔdi lɛk Sylvia Blyden, a fil se in yon kes we dɛn bring, na tu kes dɛn bin gɛt. Bɔt na wan kes, na in dɛn bin bring bifo di jɔj we bin de sidɔm pan da kes de during the commission of inquiry. So da kes de, in ɛvidɛns we kam, i nɔ ebul fɔ du ɛn sɔfays fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ indict am. Ɔlrayt. So wi luk se sɔm ɔf di infɔmeshɔn we i bring, dɛn yuz am bak fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ indict pipul dɛn, and obviously some people are indicted. Dɛn wi bin si bak se dɛn gɛt fɔ kɔmishɔn sɔmbɔdi we bin de purposely fɔ evaluate ɛvri asɛt we di individual parastatals dɛn, di people of interest dɛn bin dɔn tek frɔm di kɔntri. Wɛl, da wan de, pipul dɛn kwɛstyɔn am se na di las say da wan de na we de disayd we yu mɔni valyu dis, na if yu gɛt kɔt ɔ during the trial, so na dis wi go aks yu fɔ pe bak bikɔs na dis yu os in valyu. Bɔt wi lan se sɔm ɔf di eria dɛn nɔ bin ebul gɛt aksɛs, na windo ɛn awtsayd dɛn luk. Ɔlrayt, some areas they were able to go in evidence bikɔs wi bin de si di commission of inquiry, we dɛn de travul, dɛn de go sɔm bildin dɛn. Ɛn dɛn wi go si sɔm infɔmeshɔn kam bak we dɛn kam prizɛnt, bɔt dɛn se no, nɔto dis tayp infɔmeshɔn wi want. Di wan we wi dɔn se na dis pɔsin os dis, na in os dis. If di pɔsin nɔ kam klem am, wi go put am se, wɛl, dis nɔto sɔntin we dɛn klem. So da sɛkshɔn dɛn de, wi go si aw dɛn de go ɔn. So pipul dɛn de agyu, o, wɛl, na dis, o, wɛl, way wi nɔ bin go wit di Auditor General in yon ripɔt, ɔ way wi nɔ bin go wit sɔm ɔda mɛtɔd, ɔ way wi ɛliminate sɔm pipul dɛn, ɔ way dɛn nɔ bin yuz dis mɛtɔd. So pipul dɛn bigin de agyu. Bɔt wɛn yu kam to the Act of Parliament naw, na de di gɔvmɛnt we sidɔm naw, dɛn gɛt fɔ lin ɔn se, wɛl, dis na so di lɔ se, ɛn na so wi gɛt fɔ du, ɛn na so wi gɛt fɔ du. Bɔt wɛn yu si di COI, dɛn sɛt am ɔp by an act of parliament so dat di Attorney General, ɛnitin we i du naw, i de akt based on da premise de, da eria de we dɛn put am fɔ se na de di lɔ se na so mi gɛt fɔ wok frɔm di lɔ. So wi go luk am se ɛvritin we dɛn du is somehow constitutional, na akt we de, dɛn de wok ɔn. Bɔt yu go kwɛstyɔn se most of the time di akt dɛn, they are interpreted in different way. Bikɔs a si sɔmbɔdi egen tide, na wan ɔf di mainstream media we dɛn de aks am ɛgzaktli aw una de intaprit dɛn lɔ dɛn ya. Una de intaprit am una yon we, bikɔs if di English wɔd se to eat, ɔlrayt, yu kin ebul intaprit am se to eat, yu kin se in difrɛn we fɔ lɛ i go syut yu. Ɔ yu go se to run. Ɔl doz tins, yu chenj di wɔd. So pipul de tray fɔ se, na nɔto da wan de una de du fɔ sɔm tins dɛn. A se no, it is straightforward se na so di lɔ se dɛn gɛt fɔ du. So na di eria da wan de na pipul dɛn kin ɔlwez agyu abawt. So wi de kam naw to bak wi kɔnstityushɔn we pipul dɛn gɛt fɔ tray dɛn sidɔm ɛn rivyu, we pipul dɛn go ebul intaprit am ɛn ɔndastand am instead of putting words we go chenj a minin frɔm sɔmbɔdi in pasɛpshɔn to di ɔda pasɛpshɔn, so dat dɛn drɔ drɔ ya ɔl nɔ go kam intu. Because there has been embezzlement, which is true. There has been money that has been taken. Bikɔs naw when we look at the number of people we dɛn kɔl na 131 pan da list de we yu kɔl so, we yu nɔ ebul kɔl, 131 ɔf dɛm. Dɛn kɔl quite a lot of them. Ivin te to wan skul we na Akibo Bett in skul. Bɔt dɛn nɔ put di pɔsin in nem, bɔt a fil se whoever de ed am, insɛf gɛt fɔ pe sɔm mɔni. So ɔl doz eria dɛn kɔl dɛn, individual dɛn de, dɛn dɛn gɛt ɔganayzeshɔn dɛn fyu we dɛn inklud pan dis pepa ya, we nɔ fɔ travul. So yu de luk se wetin dɛn de du on one hand, it is constitutional bikɔs na di lɔ dɛn de tɛl yu se wi de dil wit. Di Attorney General de du wetin dɛn tɛl am based on the law fɔ se, naw, rimɛmba, dɛn bin chenj dɛn lɔ dɛn ya so dat dɛn go ebul fɔ inkris penalties. And there was another penalty which a go want fɔ bring to una, we na di wan we pipul dɛn de aks, wɛl, way dɛn nɔ ɛksklud dɛn fɔ tek pat ɔ ivin gɛt wok pan ɛnitin we na pɔlitiks ɔ ɛni ɔda tin we dɛn fɔ tek a pɔblik savis wok. Ɔlrayt. Bɔt a biliv se na during a kind of consultative meeting we bin de de, we nɔbɔdi nɔ go ebul no, bɔt pipul dɛn go ebul no, bɔt ɔdas dɛn go ebul no by other means fɔ se di ambassador dɛn we na di US ɛn di ambassador we na di UK, Dɛn bin gɛt a kind of tɔk we dɛn kɔnsɔlt dɛnsɛf afta dis white paper kam, ɛn dɛn go mit in di Maada Bio, ɛn dɛn gi am a suggestion, se, "Well, now you can't go this way. The only way you can go is to seize the property, pipul dɛn pe bak." Dɛn suggest maybe that might be better, but to ban them from politics, it cannot work because there is a reflection of insɛf, so dɛn gɛt fɔ bring am. But that is not something we a go se na dis apin so. But a biliv se that was one of the reasons why the area of banning, because that is all part of the penalty when you look at on one hand. Bɔt we yu kam luk ɔl into ɔl dis naw, yu go only stil kam fɔ luk bak into wetin di lɔ de se. Bikɔs, lɛk rayt naw, luk an example fɔ Belarus, di ilɛkshɔn. Afta 7 wiks, dɛn dɔn de pan fɛt, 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 fɛt. Wetin dɛn dɔn du tide? UK ɛn Canada se dɛn dɔn ban dɛn fɔ travul ɛn dɛn de friz ɔl dɛn assets. Dat na Alexander Lukashenko, we na in pɔblik savant dɛn ɔl, bikɔs ɔf i rifyuz fɔ aksɛpt sɔm diplomat. Ɛn dɛn dɔn chenj dis waya bikɔs dɛn dɔn du a human rights regime we dɛn chenj recently, we kam into force dis sɔma. Bɔt ɔl wetin a de tray fɔ se nɔmɔ, na di interpretation of law fɔ ɛnitin we de mit ɔp, wherein pipul dɛn kin ebul adjɔst sɔmtin fɔ mit ɔp a situation, ɔ dɛn go ebul fɔ amend. So da eria de, na in pipul dɛn gɛt fɔ luk se nɔmɔ, is it fair enough or is it not fair enough? Bɔt we di mɔni dɔn go, i dɔn go. Pipul dɛn we dɔn tek am, they have to give it back. Ɛn pipul dɛn dɔn kɔnfɛs se dɛn, yɛ, dɛn du mistek. So ɔl a de tray fɔ se nɔmɔ, it is constitutional on one side, ɛn dɛn de fala wetin dɛn gɛt fɔ fala. But the idea of getting the money back, it is the right thing. But yu kwɛstyɔn naw, those who are out, are they going to be able to come back? Dɛn nɔ go kam bak. Dɛn nɔ go ebul fɔ se dɛn go extradite dɛn, bikɔs certain crimes dɛn de we yu go du if it comes of human rights abuse. Bɔt dis na mɔni we na kɔrɔpshɔn. So it's up to them naw aw dɛn go ebul fɔ luk udat dɛn bin dɔn ban ɛn udat dɛn nɔ bin ban, or are we going to find a way forward? Bɔt yu se there is a way forward, dɛn yu go se wi de ɛnkɔrej kɔrɔpshɔn. Ɛn dɛn if yu se yu nɔ de go a way forward igen, yu go se, wɛl, dɛn nɔ de sɛt a pace we na klia pace. Bɔt ɔl a de tray fɔ se nɔmɔ, it is constitutional. A nɔ de se i rayt wetin dɛn de du so, bɔt ɔl we dɛn de agyu so, dɛn de agyu based on their own interpretation of the law. Ɛn dɛn di ɔda say bak de intaprit dɛn yon lɔ fɔ based on dɛn yon agyumɛnt. So wi go si aw dis tin gɛt fɔ go ɛn ɛnd. Bɔt ɔl a de pre fɔ, lɛ udat dɔn tek, lɛ i tray gi if i gɛt am. But the question now is, it has gone, some of them. And some of them is only structures which are left, except for big pipul dɛn we dɔn de. Bɔt ɔl a de se, lɛ pipul dɛn we na pɔlitishan dɛn go insay pɔlitiks, nɔto bikɔs dɛn bin de admaya da os we fayn, we sɔm ɔf dɛn kin se, ɔ wi admaya aw pipul dɛn de gɛt dis, so dat dɛn go ebul fɔ avɔyd dis prɔblɛm ya fɔ kam na dɛn ed. Bikɔs Salon na smɔl kɔntri, so dat dɛn go ebul fɔ lɛf wi fɔ divɛlɔp. Kɔrɔpshɔn nɔto fayn tin, bɔt na di prɔsɛs we dɛn de du am, na dɛn jɔs de avɔyd. Thank you very much. God continue to bless you. Thank you very much. Yes, sir. Thank you very much, Usman. Thank you, sir. You're most welcome, sir. Yes. Welcome. Mek wi kam wit dɔktɔ. Mek wi yɛri wetin dɔktɔ gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Dr. Isatou Karkeh Jalloh, yu gɛt di platfɔm, ma. Hi, good evening, everyone. A op se ɛvribɔdi de du wɛl. And I just want to start by saying that with this new development or new report na Sierra Leone, to me, I think na a step in the right direction because, you know, in order for lɛ Sierra Leone divɛlɔp ɔ lɛ i go to the next level ɔ we wi want fɔ lɛ Salon bi, wi nid fɔ rili aksɛpt se, you know, chenj nid fɔ apin. And for that reason, you know, whether the previous administration de tray fɔ kɔntɛst, you know, the recommendations or the laws dɛn we dɛn dɔn put in place right now in terms of ɔl di pipul dɛn we dɛn dɔn pɔblish, you know, na di ripɔt se dɛn nɔ fɔ travul out of the country. And for those that are out of the country, I think wi jɔs gɛt fɔ op se there will be a way, you know, dat aw dɛn go trak dɛn pipul dɛn de, bikɔs, you know, as many nations no se kɔrɔpshɔn na in de put kɔntri dɛn backward. You know, I'm sure if wi lɔ dɛn strɔng enough, you know, but which I know it's a challenge. But one thing, you know, for me, because I know that I believe in Sierra Leone. I believe in the fact that, yeah, things gonna turn around. But in order for things to turn around, wi ɔl gɛt fɔ rɛdi fɔ rili want fɔ lɛ kɔrɔpshɔn dɔn na wi kɔntri. Wɛda dɛn pipul dɛn want fɔ kɔntɛst, yu no, di rul dɛn we dɛn dɔn put in place rayt naw, ɔ wetin dɛn dɔn rɛkɔmɛnd se i gɛt fɔ apin, yu no, lɛ dɛn jɔs no se dɛnsɛf nɔ de ɛp mata na di neshɔn, rayt? Wɛda dis na yu pati ɔ nɔt, as lɔng as yu no se dɛn dɔn invɔlv in kɔrɔpshɔn, ɛn if yu na pɔsin we truly kia fɔ Sierra Leone, yu no, yu nɔ fɔ bigin de kɔntɛst ɛnitin. Let everything take its course. You know, nobody is above the law. It doesn't matter which position yu bin ol, na di ɔfis, na di political arena, fɔ lɛ dɛn se, yu no, o, way wi fɔ, yu no, du dat to dɛm, dɛn nɔ fɔ travul. Fɔ mi, lɛ dɛn ban dɛm. Dɛn nɔ onli fɔ ban dɛm. Yu no, lɛk a bin se di las tɛm, this is what I think. Yu no, dɛn nɔ fɔ onli ban dɛm, dɛn fɔ actually, you know, start holding them, you know, like arresting them. Really, like put them on some form of house arrest until their name clear. If dɛn nɔ du dat, to me, this is not the way. Kɔrɔpshɔn na in dɔn kil Salon. Kɔrɔpshɔn na in na di rizin fɔ ɔl di prɔblɛm dɛn we wi de sɔfa na da kɔntri rayt naw. Yu no, aw kin wan man bay in rɔtin bɛlɛ, jɔs lɛk Emerson se, sidɔm, yu go it wetin de fɔ ɛvribɔdi, yu no, na di kɔntri, we pipul dɛn de day frɔm siknɛs, we pipul dɛn de day frɔm ɔnga, we pipul dɛn de sɔfa, yu no, when can we change that? You know, a very small nation like Sierra Leone, a very small population like wi yon, yu no, we wi no se kɔntri dɛn de, ivin wan stet big pas Salon. You know, it's sad, and people have to just accept and stop being a political or party pikin, how do you call it? Stop being a party child, right? Nɔ bi pati pikin, bikɔs yu no se wi ɔl want Salon fɔ bɛtɛ. Bɔt if yu want fɔ jɔs stik to wan pati, se bikɔs dis na nɔto mi administreshɔn, so yu no wat, ɛnitin we dɛn du, a de agens am, dɛn na prɔblɛm. Yu no, dɛn na prɔblɛm, dɛn wi nɔ rɛdi fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Yu no, wi rili nid fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na Salon, fɔ lɛ Salon go bifo. Yu no, ɛn ɛvribɔdi gɛt fɔ, yu no, rɛdi fɔ du dis with the current administration. If dɛn de yuz a new strategy or a different strategy we dɛn nɔ bin yuz bifo. As wi ɔlrɛdi no, dɛn bin dɔn gɛt commission of inquiry bifo, na difrɛn administreshɔn dɛn. Yu no, if dis na lɛk a difrɛn wan, yu no, we wilin fɔ tɔn wi to where we want Sierra Leone to be, rather than backward, for me, I think I would just support whatever recommendations they are saying right now in terms of banning these people from traveling out of the country and then knowing that they should be returning. Dɛn fɔ ritɔn ɛvri daym we owned by that country. And the next thing, wɛda i de na wi lɔ ɔ na wi kɔnstityushɔn ɔ nɔt. So this is one of the reasons why we need fɔ chenj wi kɔnstityushɔn. Fɔ se, you know, people like this should never serve public office again. Because if dɛn du, all they do is to ruin the countries. Not only ruin the people, the citizens suffering, but the image of Salon itself. The world is looking at nations that develop, you know, without, you know, facing, you know, huge amount of corruption. You know, yes, dɛn se African nations, you know, go through corruptions, but I think wi yon kɔrɔpshɔn is too much. It's too much to the point that, you know, di kɔntri nɔ de divɛlɔp in any way. Yu de nɔmɔ, yu fil se na yu wan fɔ gɛt. That's greediness. You know, Gɔd mek wi, i nɔ mek wi ikwal in terms of wealth, but it doesn't mean na wan pɔsin nɔmɔ fɔ tek dan de. Especially we yu no se yu kɔntri de sɔfa when it comes to light, when it comes to water, you know, sanitation, healthcare. Lɛ wi aks wisɛf, what is there for us to even put, to be proud of at this moment? After 59 years of independence, what is there? You know, lɛ wi luk wisɛf, lɛ wi kɔmpia wisɛf to just even, you know, Guinea and Liberia. Those are the two countries that we share a river with. You know, and Liberia went through war, but I think they are thriving. You know, Guinea may have not, but you know what? They're competitive. They try to compete with other nations. You know, but Sierra Leone, we lack that. that competition spirit, to know that just because yu si sɔmbɔdi de du wɛl, nɔ min se na bad tin. Rather compete with them to do well, to do better. Yu no, to no dat dis na mi Salon brɔda we a si i de du dis. Misɛf, a want fɔ du am. Bɔt yu nɔ fɔ du am in the point that we fɔ mek bikɔm corrupt in the process. Being corrupt in the process so that ɔda pipul dɛn, innocent pipul dɛn go sɔfa. Dɛn wi bigin de dil wit healthcare issues dɛn. Wi nɔ ivin gɛt a good medical facility we wi go se, yu no, yu go du a complete surgery without even thinking of traveling out of the country. Is that how we want to develop Sierra Leone? A nɔ fil so. A jɔs fil se, yu no, dɛn fɔ ban dɛm from public office, and at the same time, you know, the travel documents is not enough. You know, trust me, these people are guilty. Whether people want to believe it or not, they are guilty. With all what they have done with the time that they were in office and things that they have done, where did the money go? If you cannot account for what yu de sav, lɛk we yu de sav, yu nɔ de ebul gi pruf ɔ evidence, yu no, se, na dis a du dis, na dis a du dis, a du dis. A gɛt pruf. Then you definitely did some kuku jumuku that's not acceptable, right? You should be able to come, even if dɛn wek yu frɔm slip, we yu no se yu nɔ kɔrɔpt, ivin if dɛn wek yu frɔm slip, if yu ebul fɔ tɛl exactly aw sɔntin apin, if you really truly get Salon at heart, you know, ɛn naw, yu no, dɛn de go pɔblish, yu no, di fɔma prɛsidɛnt, aw dɛn de go pɔblish am se, yu no, i dɔn du so many good things dɛn i dɔn wok. Oh my God. Whoever put that out there to make his head bigger, I think they just didn't know nothing about Sierra Leone. That's all I think. Because he doesn't deserve it. People like them don't deserve to be president. And one thing we all should know, Gɔd nɔ de kriet ɛvribɔdi fɔ bi a prɛsidɛnt. Yu no, i nɔ de kriet ɛvribɔdi fɔ bi a lida. So if you are given the opportunity, yu fɔ yuz am wit yu at, yu ol am, yu no, wit tu an, yu de tek am se lɛk na eg. Ɛn lɛ di pipul dɛn rili rimɛmba yu fɔ di gud tin dɛn we yu du, nɔto fɔ di bad tin dɛn we yu du. Yu no, so i nɔ bin no, ɔ in administreshɔn dɛn nɔ bin no se dis de go kam we na dɛn go de na di tebul. Ɛn wɛda fɔ se, yu no, di kɔrɛnt administreshɔn nɔ want fɔ put, yu no, go into the way based on the recommendations dɛn we i dɔn gɛt, i se, oke, insɛf de na pɔlitiks, what if I do this? Then when I come back out, you know, they're gonna attack me. If yu rili sinsia, yu rili rɛdi fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, yu rili lɛk Salon, yu nɔ de wɔri bɔt dat. As long as yu no se yu nɔ invɔlv in it, yu nɔ de wɔri bɔt dat. Bɔt we yu an dɛn nɔ klin, dɛn yu go wɔri bɔt dat. Bɔt fɔ mi, if yu an dɛn klin, yu de go wit the hardest punishment ever. Because these people deserve it. And this is what I think, and that's what I think they should continue to put more, even worse than wetin dɛn dɔn put in place right now. Worse than it. Yeah? Ɛn dis na mi yon tek. Ɛn a op se, yu no, some people may agree with what I'm saying, some may not. But I will just continue to advocate to say that, say no to corruption in Sierra Leone so that our country will progress, so that we can see light 24 hours a day, so that we can have clean drinking water, so we can have developed and improved healthcare system in the country, so that our education system can be, you know, competing with other nations. We have brilliant people in that nation. What they lack is the opportunity to really put all these things in place so that we don't have to be looking at other nations and say, "We wish, oh, I wish Sierra Leone was like that." But trust me, many of us feel like that. Many of us feel like Sierra Leone should be a nation that developed. We know people used to come from other West African nations just to come to university in Sierra Leone, and there's a reason for that. Yu no, aw yu go go bi fɔs, all of a sudden yu de las. I nɔ mek sɛns. Something went wrong somewhere. And let's work together and build our nation. Thank you very much. Ɛn a op se they will get what they deserve. They will get the punishment that they deserve in this lifetime and the year after. That I know many Sierra Leoneans are praying for. Thank you. Thank you very much, Doctor. Thank you, ma. Thank you. Wi de tɔk bɔt di travel ban, ɛn wi de tɔk bɔt di APC, we se period. Full stop, ti, finita, pande. Dɛn dɔn gri wit wetin de na di white paper. Ɛn a si we yu de luk di kɔmɛnt dɛn sɛf na Facebook, ɛvribɔdi gɛt usay in tinap in this aspect, jɔs lɛk aw Umaru Fofana ripɔt na BBC. Bɔt we yu de kɔl, jɔs rɛspɛktful. Ɛn ɛvribɔdi, a de ripit dis over and over because people think they have monopoly on wetin pipul de se. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, good evening, Triple A. Yɛs, gud ivin, sa. Yu gɛt 3 minit. Wetin na yu kɔntribyushɔn? 3 minit, yɛs. A jɔs wan introdyus mi wɛbsayt ɔ mi layn we at least na in a go gɛt fɔ de pɔblish ɛn a gɛt fɔ de tɔk ɔn. Dat na IBM Koroma, The Situation Room. Na The Situation Room, ɛnitɛm mebi a nɔ go introdyus misɛf, a nɔ go se IBM Koroma, Situation Room. To start with, a gɛt fɔ tank di previous speakers frɔm usfɛn a lisin, usfɛn a lisin Dr. Kake Jalloh, ɛn dɛn mek dɛn yon very, very brilliant contributions. Bikɔs di tɛm very, very limited, bikɔs ya na kip kɔmpin naw, wi kin kam kip kɔmpin naw. Sɔmtɛm wetin wi kin tɔk na ya, i kin mata. Bɔt na to di wan dɛn we actually gɛt Sierra Leone at heart. I nɔ de mata to udat dɛn nɔ gɛt Sierra Leone dɛn at heart. A go gɛt fɔ categorically point out that pipul dɛn, dɛn very cunning, dɛn kɔni. We wi de se kɔni, kɔni pipul. Yu si, insay dis ol saga we wi de na Sierra Leone, Triple A, a de tɛl yu, dray yay kɔba shem. Na in wi pipul dɛn ɔnda dis patikyula influence, na in dɛn de go wit. Ɛn i dɔn stat frɔm fa ɛnd we mi de tɛl yu, if a de fala ɔp the politics of Sierra Leone, coming from the commission we dɛn bin gɛt fɔ dat finding, dat fact finding, a nɔ no aw dɛn kɔl am sɛf, we Professor David Francis bin chair, GTT. Insay dat GTT, na de dɛn stat fɔ dis kɔni kata Sierra Leone. Sierra Leonean dɛn tu kɔni kata. I rili no. Dɛn se bɔtɔm wɛt, bɔt ɔntɔp i dray. Lɛk, ɛkskyuz mi fɔ langwej, lɛk kaw shit. I de drɔp am, we yu se i bin drɔplɛt na ya. Ɔntɔp i de dray, bɔt bɔtɔm i rɔ. Wɛl, na so Sierra Leone pipul dɛn de biev. I de rili no se dis, yu kɔl am bay in nem, i rili, I mean, blak. I de se na lay, nɔ, i wayt. This is correct. Bɔt i no dat within in maynd. Yu no, we dis GTT ripɔt issue, bikɔs wi fala am so, wi fala dis patikyula, I mean, GTT ripɔt so kɛntli. Dis na wan wi brɔda na in bin spik dat langwej de. Wi fala dis GTT ripɔt so kɛntli. That is so consciously wi fala am. We dɛn want fɔ dampen the commissions of inquiry, dis patikyula, bikɔs especially the other side, dɛn de tray fɔ kik agens am bay kɔni. Dat kɔni wɔd we a tray fɔ put. Dɛn se dɛn nid a rule of evidence. Dɛn se dɛn nɔ go alaw the commissions of inquiry without a rule of evidence. Di High Court gɛt fɔ intaprit to dɛn se, i se di rule of evidence, i nɔ difrɛn, yu no, i se di rule of evidence we gɛt fɔ operate pan di commissions of inquiry, i se na di sem as di High Court rule. I se, so di commissions of inquiry, dɛn go ahead. So na di eria dan de, bikɔs a de lisin, a de fala dɛn, we a de se di kɔni kata we dɛn gɛt fɔ jɔs fil se pipul dɛn fɔ de pɛrish na da kɔntri de. Gɔd go pɔnish dɛn. Yɛ? So, if i kam to dis patikyula white paper issue and this and that, so and so forth, dɛn de tɔk ɔf, bikɔs wetin mek a de tɔk naw, Isatou Kakay dɛn, dɛn dɔn tɔk ɛn us frɛn dɛn. Bɔt dis ECOWAS kɔt we dɛn de go ɛn tɔk, tɔk, tɔk. Na daladele fɔ daladele, daladele di tin te, a min te fɔ lɛ nɔmɔ lɛ natin nɔ kɔmɔt insay di ol tin. Da wan de ɔl, dɛn no se, akchuali, dɛn no se dɛn rili gɛt sɔntin to ansa. Dɛn no dat vɛri wɛl. Bɔt da kɔni, kɔni, kɔni pan wi Sierra Leone biznɛs fɔ dampen, fɔ jɔs distrɔy ɛvritin. Lɛk we dɛn stat fɔ dis GT ripɔt, dɛn se kɔmishɔn, bikɔs dɛn bin want fɔ rule of evidence so dat dɛn go de pan da rules of evidence. We bi to se we dɛn go de pan dɛn te ɔp to dis tɛm, di palimɛnt nɔ fɔ dɔn ebul sidɔm sɛf fɔ prodyus di rules of evidence, di kɔt rul. So na di sem tin we dɛn kɔl bak. Aw lɔng dɛn go gɛt fɔ go to ECOWAS kɔt fɔ lɛ, bikɔs ɛnitɛm we dɛn go go to ECOWAS kɔt, dɛn, a min, da mata go gɛt fɔ de in sɔspɛns. I nɔ go gɛt fɔ, a min, tek ɛni ifɛkt. So di kɔni kata we a de tɔk se, a min, frɔm di situation room, na di rizɔlt ɔf dat. Yɛ? Thank you very much, Situation Room. Thank you, sir. Thank you. Yes, sir. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? O, mi na Ibrahim, a de kɔl frɔm Maryland. Yu gɛt 3 minit, Ibrahim. Thank you, brother, for giving a platform. Ɔlwez a de pre. A se, lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Lɛ Gɔd blɛs Mama Salon, bikɔs Salon, na wan gɛl Salon wi gɛt di entire world. Straight to the point. Wi brɔda ɛn sista Sierra Leoneans dɛn we de go ɛn difɛnd di APC pati, dɛn no se di ol pati kɔrɔpt. Nɔto di ol pati mɛmba dɛn ɔl de na di white paper. Na few individuals dɛn we dɛn nem dɛn kam ɔp as an individual, nɔto fɔ se bikɔs ɔf dɛn na APC mɛmba dɛn, na in mek dɛn nem dɛn kam. Way ɔda pipul dɛn de na di APC pati we na mɛmba dɛn, nem dɛn nɔ de insay? So a nɔ si no rizin way pipul dɛn difɛnd dɛnsɛf. Lɛ di gay dɛn we dɛn nem dɛn de insay, mek dɛn go di Court of Appeal, lɛ di kɔt go fɛn dɛn se dɛn nɔ gilti ɔ dɛn gilti. Dɛn mi, mi prea we a de pre, ɛn a de op se dis gɛt fɔ bi in di past. Ɛnitin i gɛt statin, lɛk wetin we wi bin se, we di palimɛnt, we Honourable Tawa bigin tɔk agens in yon prɛzɛnt gɔvmɛnt. Wi se way dɛn bin sidɔm we ɔda tin dɛn bin de apin, dɛn nɔ bin tɔk. Bɔt ɛnitin gɛt a biginin. So if Ernest Koroma dɛn bin vot am in, i kam na pawa, i bin gɛt ɔl di chans fɔ lɛ i sɛt commission of inquiry. If i wan investigate President Bio during in tɛm we i bin de, i bin gɛt da pawa de. So if i sɛt in commission of inquiry, wi nɔ si natin kɔmɔt. So if di President Bio kam, i kam sɛt in commission of inquiry, ɛn dɛn fɛn ɛvidɛns, dɛn gi rɛkɔmɛndeshɔn. If dɛn se dɛn investigate dɛn, if dɛn an dɛn klin, a nɔ si no rizin way yu at fɔ wan we dɛn se kam ansa kwɛstyɔn ɔ kam difɛnd yusɛf. If yu no se yu an dɛn klin, nɔ gɛt fɔ, yu go se, "Oke, a rɛdi fɔ go." Yu go fɔ go difɛnd yusɛf. Bɔt mi, mi prea we a de pre, a op se President Bio, wetin i de tɛl wi, wi de lisin ɛn wi de fala se mek dɛn fala dis mɔni, lɛ i kam bak. Ɛn we i kam, lɛ wi di Salon pipul dɛn we wi gɛt bɛnifit frɔm am. Anɔda tin we a wan no, a wan no if di mɔni we wi de go afta rayt naw, if i go ebul sɔpas di mɔni we dɛn spɛn na di Commission of Inquiry, bikɔs stil tide wi nɔ ivin no ɔmɔs mɔni dɛn spɛn na di Commission of Inquiry. Na mi prea dat de bak we a de op se di mɔni we wi de go afta, lɛ i ebul sɔpas di mɔni we wi spɛn. Bikɔs if i bi se di mɔni we wi spɛn na di Commission of Inquiry i mɔ dan wetin wi de chase, it's like na mɔ west of mɔni. So wi de pre dis kɔmishɔn, dis mɔni we dɛn de fala so, di prɔpati we dɛn de fala, lɛ dɛn ebul ritriv am, lɛ dɛn ebul gɛt wi mɔni bak, dɛn wi Salon pipul dɛn bɛnifit. Thank you very much. May God bless Mama Salon. Thank you very much, Ibrahim. Thank you, sir. You're welcome. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Wɛl, na mi nem Safa. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Safa, yu gɛt 3 minit, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Oke, Triple A, jɔs dɛn de se, a min, mi yon prea ɛvride sɛf a de butu dat pɔlitishan dɛn mɔ a de pre Gɔd fɔ. Di wan dɛn we dɛn min bad fɔ da kɔntri de, mek Gɔd pul dɛn fa awe frɔm da kɔntri de, mek dɛn go usay dɛn nɔ go ɛva mɛmba Sierra Leone. Di wan dɛn we dɛn min gud na dat fɔ da kɔntri de, Gɔd, mek dɛn go de, mek dɛn de na da kɔntri, mek dɛn ebul sav da pipul, mek dɛn sav di kɔntri, mek dɛn sav di kɔntri wɛl. Bɔt a de tɛl yu, wi dɔn de na da kɔntri. Da kɔntri smɔl, ɛn di pipul dɛn nɔto fɔ se na bɔku pɔpyuleshɔn. Wi dɔn de de, wi no wetin go ɔn de frɔm 2007 or even beyond. Til naw, wi no wetin go ɔn de. So nɔbɔdi nɔ go bigin de jɔs tɔn twin, se lɛk se no kɔrɔpshɔn nɔ bin de de. Da masiv kɔrɔpshɔn nɔ bin de de. Wi no wetin bin go ɔn de. So at the end of the day, wi jɔs de pre to Gɔd. Gɔd, if Maada Bio min wɛl fɔ da kɔntri de, Gɔd gi am di wisdom and understanding. Mek i gɔvan di pipul dɛn wɛl. Ɛn mek ɛnibɔdi we i plan ɛni bad agens am, Gɔd, mek i nɔ ɛva wok. Bɔt at the end of the day, if dɛn bak dɛn min bad fɔ da kɔntri de, Gɔd, a nɔ de swɛ dɛn rayt naw, bɔt we dɛn lɛf pawa, Gɔd, dɛn jɛnɛreshɔn dɛn, Gɔd put dɛn dɔŋ. Mi na di onli prea dan de, jɔs lɛk di pas gɔvmɛnt, di pas rijim we dɛn dɔn go. Gɔd, di wan dɛn we dɛn du bad fɔ da kɔntri, di wan dɛn we dɛn sɔfa, wan de pipul dɛn de day jɔs bikɔs ɔf dɛn nɔ gɛt jɔs ɔksijin, dɛn nɔ gɛt natin, drɔgs fɔ trit dɛn. Dɛn de day na ɔspitul, dɛn de day na dɛn os dɛn. Can you imagine? Yu no, yu de go tek mɔni, yu de go big big manshɔn, ɔ yu de go big big pati ɔfis, jɔs lɛk na dat di pipul dɛn de in favour of, dɛn we dɛn de se no to corruption. How on earth, if yu rili gɛt Gɔd in at, yu go biev da we dɛn de? Yu se yu kam fɔ sav di pipul dɛn, nɔto pati yu kam sav. Na di pipul dɛn yu kam sav. A nɔ si no rizin we yu go bil big pati ɔfis we ɔspitul sɛf nɔ de. Mɔ lɛk na da nɔt sayd de, lɔ se no, na da big ɔspitul yu go put ɔp ya. Da sayd de, at least, gɔvmɛnt we yu kam, se yu go de mɛmba nɔmɔ na fɔ bay drɔgs. Bɔt yu se, o no, na pati yu de go sav. Na in mek yu si Salon so, fɔ mek i go bifo, i nɔ izi, bikɔs at the end of the day, ɛvribɔdi we dɛn kam, dɛn divayd wi. Dɛn se dis na di nɔt, dis na Timini, dis na APC, dis na Mende, dis na APC, dis na SLPP. Ɛn dɛn we di mɔni na in dɛn de yuz fɔ chikin chenj, na in dɛn de gi yu fɔ mek dɛn brainwash yu, mek dɛn brainwash, mek dɛn divayd wi. Bɔt pipul, mi, a de kɔntinyu fɔ de pre fɔ di bad pɔlitishan dɛn na kɔntri de. Gɔd go pɛrish dɛn jɛnɛreshɔn dɛn. Yu no, bikɔs as tins dɛn de de, na di mɔ pipul dɛn de sɔfa, na di mɔ pipul dɛn de go ɛn strɔgul. Luk aw pipul dɛn de sɔfa na da kɔntri de. Yu no, wi rili, pipul, i rili penful. I penful we yu de si kɔmpin yɔŋ man we rili gɛt talɛnt, bɔt at the end of the day, i nɔ gɛt no say fɔ ɛgzibit am, fɔ rili ɛksplɔ insɛf. At the end of the day, i day wit talɛnt. Aw da kɔntri rili go go bifo? We at the end of the day, pɔlitishan dɛn, dɛn nɔ min gud fɔ wi kɔntri. Yu si? Dɛn wi yutman dɛn bak om, wi bak om, we dɛn brainwash wi, wi stil de biɛn dɛn. Di man we de tif wi mɔni bak, i de tek yu fyuchɔ. Wi de biɛn, wi de sɔpɔt dɛn. Oh my God! Bɔt a nɔ de blem di yutman dɛn, bikɔs sɔm ɔf dɛn, ivin wetin dɛn de it fɔ di de, pas dɛn go kin dɛn bɛlɛ bifo dɛn gi dɛn da 20,000, 10,000. Wetin dat go du yu? Bɔt di pɔlitishan dɛn, na dɛn, yu no. Bɔt jɔs lɛk wetin Madam Africa se, wi go swɛ dɛn ɛn Gɔd go pɔnish dɛn. Dis wɔl ɛn nɛks wɔl. Yeah. Okay, sir. Thank you. All right. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Yes, sir. Yeah. So far. Yɛs, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, mi na Constance, a de kɔl frɔm USA. Yu gɛt 3 minit, ma. Thank you for the opportunity we yu gi mi. I want to thank Isatou, Dr. Isatou. A sɔpɔt am 100%. Ɛnibɔdi we sɔpɔt dɛn pipul ya mek dɛn nɔ du dis tin, lɛ Gɔd alakɛ dɛn. We all know se the money was stolen. Aw una go, jɔs lɛk se una gɛt a klɔb. Wi ɔl gɛt a kɔmpni we opin, wi na shɛ. Wi, that is, we the Sierra Leoneans, this is our own money. Dɛn alɛj we dɛn tif wi mɔni. Bɔt wi gɛt wi ed dɛn we na bin wi bɔs, we na di dayrɛktɔ, this and that. Dɛn go fɛn ɔt se na dɛn bin it dis mɔni ya, we mek wi di ɔda mɛmba dɛn ɔf di klɔb, ɔf di kɔmpni, wi lɔs wi shia dɛn. If sɛf dɛn go akyuz dis pipul, dat wi ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn we na dɛn bin de rul, ɛn lɛ wi se di CEO fɔ di kɔmpni, dɛn disayd fɔ kɔrɔpt ɛn it wi shia dɛn, dɛn se wi go bankrɔpsi, wi lɔs wi mɔni. Dɛn wi tek dɛn pipul ya na kɔt. Dɛn go fɛn di CEO gilti. Aw mi naw, we I am a shareholder of that company, let's say if na a false accusation, lɛ mi go bi di difɛnda of those people. I don't know what is wrong with Sierra Leone. Lɛk we yu se most tɛm a kin tɔk se, mi nɔ de blem gɔvmɛnt, na Salon a de blem. Ivin among di APC pati, na aw mɛni mɛmba dɛn we dɛn akyuz? Ivin di 131, not all of them na human beings. Wi av pipul dɛn we dɛn fri. What about Sidi Tunis, we na in na di spokesman fɔ APC? He was still free from the crime. Then you have Sierra Leoneans, dɛn de kam sɔpɔt, dɛn de go put am as APC biznɛs. Bɔt a nɔ blem dɛn. A blem those journalists AYDV, we dɛn de krez dɛn, mi na wan chɛk dat is wan ivin lɛk, bikɔs na soso pikin we dɛn nɔ machɔ, we dɛn nɔ no natin, na dɛn de difɛnd. Look at South Africa. Zuma of South Africa, yu go kɔmpia yusɛf the popularity of the party of Mandela and the party of Ernest Koroma. But it's like people are worshiping, not even APC, they are worshiping Ernest Koroma. When Zuma was found guilty in South Africa, di ANC pati nɔ kia fɔ dat. Dɛn lɛf am, i go wit in yon prɔblɛm, di pati stil kɔntinyu ɛn dɛn stil sɔvayv. This is not about APC or anybody. Sem, ivin di jɔnalist dɛn, we dɛn kam na TV, yu don't even see them angry about it. Yu de si dɛn se, a se, you cannot be a journalist, you become neutral. Lɛk, na dɛn mek a lɛk, a kin wach yu. Sɔmtɛm we Maada Bio in gɔvmɛnt go rɔng, yu kɔndɛm dɛn. Dat is di we APC de kam atak yu. We i du wɛl, yu sɔpɔt am. Dɛn di ɔda SLPP sɛf atak yu. Because you cannot be a neutral journalist. You have to be an independent, because you are a citizen of Sierra Leone. Ivin Kandeh Yumkella, shame on him. Ivin I mɛmba during the campaign, bikɔs a bin ivin sɔpɔt am, we a bin si se i kɔmɔt na di Wɛst. Kandeh Yumkella was even a whistleblower for all these corruption cases. Bɔt naw insɛf, frɔm we i dɔn go, i jɔs sɛt in mɔt. Na wan tin dis we 80% of Sierra Leone fɔ sɔpɔt, but I can't blame the people dɛn. Na wetin di tɛlivishɔn de tɔk, bikɔs a de wach di jɔnalist dɛn na TV, ivin lɛk se dat Khadija na 98.1, di we i de atak Ben Khalfallah, yu de si she's like a defender. It is about money. You are a Sierra Leonean. Every Sierra Leonean should be angry about it. It's part of your development. I just lost one of my cousin na Freetown dɛn dez we mi at de blid for ordinary diabetes because of neglect. Dɛn jɔs lɛf am, dɛn lɛf am, so dɛn jɔs go de mek finga siknɛs. Ivin mi naw go to dɔkta, a nɔ ebul kyɔ am, i day. Then you have Sierra Leoneans are sitting here. Na in mek most tɛm we dɛn de tɔk na pan TV, dɛn ɔl na jɔs pati dɛn. Luk dis ɔdinari ɔganayzeshɔn we una de mek naw fɔ vɔlɔntia fɔ gi. A si wetin, na ɔmɔs pipul dɛn de ivin gi mɔni. Dɛn nɔ gɛt maynd fɔ gi $10. Dis tin we Isatou dɛn de pan. Although yes, I'm not party, a gɛt mi ɔda charity. They don't give when it comes to charity. It's just this politics, politics, politics. Jɔs na dis mek Ernest Koroma rifyuz fɔ gi pawa as a chairman and leader, bikɔs dɛn dipɛnd on Ernest Koroma fɔ gi dɛn. I de ayd ɔnda di pati, bɔt a op se Maada Bio go bi bold. If i nɔ du am, which mean fɔ insɛf, lɛ se sɛf dɛn na witch hunt. We insɛf kɔmɔt, nɔ witch hunt am insɛf. If na bin witch hunting, if na bin osusu i bin want, i nɔ nid fɔ dɔn du am. I bin fɔ se, "Oke, lɛ misɛf kɔba dɛn also," bikɔs na dat dɛn bin plan fɔ du. Lɛ misɛf kɔba dɛn. So misɛf nɔ kɔmɔt. Wetin mek di APC pati ɔfis na Freetown? Sins dɛn kɔmɔt na pawa, dɛn nɔ ebul fɔ bil am egen. That's clear se na tif dɛn de tif. Let's be realistic. People are here, we make money more than those people. Wi nɔ ivin gɛt maynd fɔ bay motoka. Mi man de wok na wan ples na Ga, insɛf de tɛl mi na we bin de na so trip na ya. Ɛvride during APC pati tɛm, he's a Guinean, he's not from Sierra Leone. Na wan de aks, i se, "Wetin apin?" I se, "2 years," i se, "Naw una kɔntri," i se, "3 years ago, a bin de si pipul dɛn de kam bay Land Cruiser, nyu wan, dɛn de kam bay dɛn 60,000 motoka." I se, "Ɛvride na wi garaj, na so dɛn de lod motoka, dɛn de go." I se, "Bɔt sins a de spik," i se, "frɔm we dis gɔvmɛnt kam, a nɔ wan de si dɛn." Let's be realistic. SLPP gɛt dɛn bad trik, bɔt Ernest Koroma government was the worst. Dɛn tif pas ivin Pa Shirkey in tɛm. Dɛn tif te dɛn krek di krawo. Thank you so much, Triple A. If dɛn want dɛn go, bɔt dɛn di pati dɛn go kam atak wi dis wan, but we have to say the truth. Thank you very much. Thank you, Constance. Is Ernest Koroma popular than Nelson Mandela's party? Ɛvritin APC, we dɛn want pwɛl, it's APC versus anything. It has nothing to do with party. This is they steal our money as Sierra Leoneans. We should be angry. It is our money that is steal. Thank you so much. Thank you very much, caller. Thank you, ma. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, dis na Nancy, de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu gɛt 3 minit, ma. Yeah, thank you so much. Mi, wetin a jɔs want se, a jɔs want fɔ redefine dis wɔd we dɛn de se, usay dɛn tay kaw, na de i de it. A tink se wi yon kaw dɛn, dɛn de on the loose. Bikɔs if yu go akɔdin to di seyin, usay dɛn tay kaw, usay rop stɔp, yu go it di gras ɔl we de, we sɔrawnd yu. We yu dɔn, yu go stav to dɛt bikɔs di rop is shɔt. Yu nɔ go go fɔda dan fɔ go it sɔmbɔdi ɛls in gras. Bɔt wi yon kaw dɛn, dɛn de on the loose. Dɛn nɔ gɛt rop. So na in mek dɛn de it dɛn yon gras. We dɛn dɔn, dɛn jomp pan di pipul dɛn yon gras ɛn bigin fɔ it am. So da notion, usay dɛn tay kaw, na de i de it, a wish dɛn fɔ bin tay dɛn. Dɛn wi yon kaw, a wish dɛn fɔ bin bi tied. Bikɔs if dɛn bin tied, dis ɔl nɔ go apin. We yu dɔn it gras, yu stav to dɛt. So wetin ɔl wi kɔla dɛn dɔn se, ɔlman gɛt in yon opinion, is very true. Ɛn mi, a fil to se, a sɔspɛkt se way mek dis man nɔ want go wit dis rɛkɔmɛndeshɔn we dɛn se fɔ ban dɛn frɔm pɔlitiks, bikɔs na ya, if dɛn fɛn ɔt se yu gɛt sɔntin lɛk dat, i nɔ go izi fɔ lɛ yu bi prɛsidɛnt ɔ ivin bi ɛni ɔf, ol ɛni wetin sɛf pozishɔn. Bɔt fɔ wi, yu de kɔmɔt na prizin, dɛn kam put yu as prɛsidɛnt. Bɔt mi, a fil to se mebi bikɔs ɔf insɛf in yon past skeleton we i gɛt, da mɔni we i bin stol bifo, a nɔ no if na 17 milyɔn ɔ 18, mebi dat na di rizin bak we mek ɛn in yon pipul dɛn bak de pan wetin sɛf. Ɛn as fɔ ɔl wi as Sierra Leoneans dɛn, wetin mi jɔs de se, lɛ wi ɔl stand by, lɛ wi ɔl bi Sierra Leoneans dɛn fɔ wans. Lɛ wi pul ɔl da pati biznɛs asayd. You take the pledge, "I pledge my love and loyalty to my country, Sierra Leone." A nɔ no if dɛn de lisin ɛn rili ɔndastand di wɔd, bɔt a nɔ tink se dɛn de go bay am. Bikɔs if yu lin to jɔs wan pati, ilɛk yu na mi fambul, if yu nɔ de du di rayt tin, a no se wetin yu de du, i de afɛkt mi ɛn di rɛst ɔf di pipul dɛn, dɛn a nɔ go vot fɔ yu. So wi nid fɔ kɔt da layn ɛn stat fɔ luk fɔ sɔlushɔn as to aw wi fɔ fiks wi kɔntri, nɔto ɔltɛm wi fɔ de beg pipul dɛn, ɔltɛm na wi dɛn de gi rɛs. Ɔltɛm na wi dɛn de gi ya dis. Wi de nɔmɔ, wi de bolam bolam. Wi nɔ go taya naw. If wi de tray fɔ fiks, lɛ dis man dɔn opin dis Pandora box, keep it open. Lɛ wi opin di Pandora box ɛn tray fɔ shift am. Ɔl di wan dɛn we de kɔz kɔrɔpshɔn na wi kɔntri, ɛniwan we invɔlv, i nid fɔ go. So mi, na dat de a gɛt fɔ tide. Thank you very much, Nancy. Thank you too. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, this is Omar, Minneapolis. Yu gɛt 3 minit, Omar. Okay. I just come at the end of your presentation here, but I dey see prɔblɛm de wit di commission of inquiry we dɛn dɔn du, rayt? Nɔ prɔblɛm nɔ de. Tide dɛn issue a travel ban on them. Oke, bɔt wetin a bin de tray fɔ se, a tink di ɔda pati we bin de in rule las tɛm, dɛn se dɛn de dispyut dɛn. Yɛs, yɛs, dɛn se dɛn put dɛn fut dɔŋ, dɛn nɔ gri. I see. So, which part of the findings dɛn we dɛn nɔ gri wit? Ɔltin. Dɛn se because from the start of the commissions of inquiry, that statutory limit we dɛn de tɔk, dɛn stil, yeah, dɛn stil de afta am. No, but it's laughable, right? Bikɔs nɔbɔdi, na Sierra Leonean, nɔbɔdi nɔ go sidɔm, i put in an ɔp se yɛs, da kɔntri de kɔrɔpshɔn nɔ de du, rayt? A nɔ tink so. So yu go dispyut sɔntin ɛn se, oke, na dis na in nɔ rayt naw. Na dis a tink se na in rayt, bɔt yu nɔ go jɔs discard all the findings, se, yu no, yu nɔ wan adhere to da finding de. I nɔ mek no sɛns though, rayt? At least sɔntin fɔ dɔn de we yu se, oke, this is time. Bɔt na di prɔblɛm na wi kɔntri. Wi dɔn mɛnshɔn dat in di bak las wik. Di gretɛst ɛnimi na da kɔntri de na kɔrɔpshɔn. No wɔnda we wi de sɔfa so. Wi de sɔfa, pipul dɛn na da ples fɔ ivin gɛt tin we dɛn de mɛmba se dɛn fɔ it deli, dɛn nɔ de gɛt am. Yu no? A nɔ si way dɛn fɔ dispyut di stɔf, bikɔs ɛvribɔdi no se kɔrɔpshɔn na da kɔntri de na tin we i prominent. Yu no? Na iapɔt sɛf yu de si am de. Jɔs we yu ɛnta di kɔntri, yu de si am. Let alone yu go insay it. A nɔ rili ɔndastand. Ɛn nɔto se na dɛn pipul nɔmɔ we de na da ples de o. Wi ɔl de tek pat in dis kɔrɔpshɔn stɔf. Because here is an example here. If yu grap na ya, yu go na Sierra Leone, yu want yu paspɔt. We yu go, yu de go gi tip dɛn fɔ lɛ dɛn gi yu paspɔt, kɔrɛkt? Yɛ. Yu go arawnd di kɔna, yu gi 800,000. Di 500,000 sɔntɛm na di paspɔt dat de. Di ɔda 200 we de, ɔ 300 we de, na di waka waka dɛn we di pɔsin de waka fɔ go gɛt yu paspɔt. So wi ɔl tek pat in dis patikyula tin we yu no. So nɔbɔdi nɔ go sidɔm se, e, kɔrɔpshɔn nɔ de na da ples do. A tink we wi ɔl gɛt dis tin instill insay wi se, yɛs, na pati besis wi de go fɔ am. Na in mek da kɔntri de go at fɔ lɛ i go bifo nɔmɔ so aw wi want am. Yu no, ɛvribɔdi jɔs fɔ put in gad dɔŋ, fɔgɛt abawt dis pati biznɛs, ɛn dɛn lɛ wi du wetin rayt fɔ pipul dɛn na Sierra Leone. Bikɔs if na dis wi de pan nɔmɔ ɔl di tɛm, i dɔn te we dɛn dɔn de du dis. Pipul dɛn dɔn de du dis. Mi, a biliv we a bin de gro ɔp, a dɔn si dis pati biznɛs ya bin dɔn bi prɔblɛm. A nɔ no. I dɔn rich we wan pati win, di ɔda ɔ pati dɛn, dɛn tek dɛn put dɛn na san. Dɛn opin dɛn yay na san, le dɛn de. Ɛn a nɔ no if yu yɛri bɔt da insidɛnt dɛn de bifo. You see that? This is so bad. Dis na time immemorial, dɛn tin dɛn bin dɔn apin. Di pati we win kam pul ɔl di pipul dɛn we nɔ sɔpɔt dɛn, dɛn ledɔm na grɔn, dɛn opin dɛn yay na san. Way yu fɔ du dat de? Yu yon Sierra Leone brɔda, sista, yu de du am dat. So nɔto tide dis tin dɔn bigin o. Wi nid fɔ fɔgɛt abawt pɔlitiks biznɛs, tray fɔ divɛlɔp da kɔntri de, lɛ pipul dɛn se, "Hey, a prawd fɔ bi Sierra Leonean." Bɔt na dis pati biznɛs nɔmɔ de kam frɔm. Ɛnibɔdi de kam, de kam gi in yon rispɔns we na party-based stuff. Na disservice to Sierra Leone people, man. You know, thank you so much. Na mi yon kɔntribyushɔn dat, yeah. Thank you very much, ma. Thank you, sir. Yeah, fine. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt 3 minit, sa. Yu no, wi ɔl no se Sierra Leone na wi kɔntri, ɛn wi no se wi lɔv da kɔntri de. Wetin mi de jɔs se, wi gɛt se, udat tek in tek, mek i put in put. That's all. If yu dɔn tek yu tek, dɛn aks yu fɔ lɛ yu put yu put, yu jɔs put am safo. Go about your business. That's not the end of your life. Yu go ebul rayz bak egen. Bɔt if yu bigin de drag, drag am naw, na de prɔblɛm de kɔmɔt. Wi no se di pas administreshɔn, bɔku ɔf dɛn tif. Ɛn tifman na tifman, a nɔ kia aw yu put am. Wetin yu no se na yu yon, yu tek am, yu na tif. I bi smɔl o, i big big o. Nɔto bikɔs yu go chenj figɔ, nɔto yu yon, di kɔntri yon, yu tek am, yu it am, yu want, yu na tifman. A nɔ kia aw yu difayn am se, ɔ aw yu tray fɔ mek am lɛ i swit. Wi no se yu na tifman, yu dɔn tif dɔn, bikɔs wi biliv se tif, wetin dɛn nɔ gi yu, wetin na yu yon. Just because of your selfishness, yu go chenj figɔ, yu go chenj nɔmbas, yu go gi rɔng kɔntrakt fɔ yu yon gen, yu na tifman. So wi jɔs de aks dɛn nɔmɔ as wi de beg dɛn. We yu dɔn tek yu tek, jɔs go put yu put safo. Se, yɛ o, na dis a bin tek. Una gi mi tɛm, a go de pe smɔl smɔl. Dan dɛn sɛf go gi yu krɛdit smɔl. Bikɔs wi go gi se, a, dis man, i admit o. Bɔt yu dɔn tif da tif, dɛn si aw yu dɔn bigin gi bak. Bɔt if yu bigin dinay, a go no se na we nɔmɔ. Sɔm pipul dɛn, a fɔ dɔn se lɛ dɛn du da brum ɛn stik pan dɛn, drag dɛn nɛk dɛn. Lɛ sho se, bɔt dɛn nɔ go du dat de, yu no, dɛn go shem. Yu no, yu dɔn tek yu tek. Dis na wan kɔntri. Wi ɔl no se na di tif we dɛn tif mek da kɔntri de de sɔfa pas sɔtin tin dɛn de. Bikɔs dɛn nɔ fɔ bin tif am, wi fɔ dɔn de se, a, wisɛf wi kɔntri wi de gɛt layt o. Wisɛf wi dɔn se, a, smɔl smɔl, lɛk wi gɛt dialysis so naw. Wi wan go naw, fɔ go sɛf na trɔbul, wi de tink. If wi go, usay yu de go du yu dialysis? Ɔl dɛn tin dɛn de. Wi no di gɔvmɛnt ɔspitul, wi nɔ de prawd ɔf wisɛf, dɛn gɛt dialysis mashin dɛn de. Ɛn nɔto mi wan. Yu gɛt a lɔt ɔf pipul dɛn we gɛt ɔda siknɛs dɛn we dɛn go fɔ lɛ dɛn, yu no, lɛ dɛn trit dɛn, dɛn de fred fɔ go. Bikɔs dɛn se if a go jɔs naw, a nɔ go ebul gɛt di tritmɛnt. So na dat ɔl wi de fred fɔ. We yu dɔn tek yu tek, a beg, go put yu put de, wi de tek Gɔd beg yu. Mamuto. Thank you. Dat nɔ go de fɔ mi. Thank you very much, Patrick. Thank you, sir. Hello? Yɛs, sa, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Oh, Triple A, thank you very much. Dis na Omar, a de kɔl frɔm Los Angeles. Yu gɛt 3 minit, sa. A nɔ bigin yɛri misɛf bak. Yu gɛt 3 minit. Oke. A kayn ɔf ɔpdet mi fon dɛn dez ya jɔs de kɔz prɔblɛm. Oke. Anyway, Triple A, di tin we mi de tɔk naw is, mi a de apil to wi brɔdas ɛn sistas dɛn. Ɛnibɔdi we de fil ɔdawayz abawt wetin de go ɔn na Freetown ɔ na Sierra Leone in general, lɛ Gɔd put kolwata na dɛn ed, na dɛn at. Lɛ dɛn chenj dɛn at. Lɛ dɛn si di akchual. Dis nɔto abawt pati. I mean, I remember vividly the guy, Professor Lumumba. Da gay bin dɔn kam sɛf na Salon wan tɛm. Di tɛm we i bin de tɔk, a bin lisin to wan spich we i bin de gi abawt Kenya. We i de tɔk bɔt di kɔrɔpshɔn na Kenya, di kɔrɔpshɔn na Kenya, pipul dɛn we dɛn ol, dɛn di netiv ɔ di prɔvins ɔ di pati ɔf dɛn pipul dɛn, dɛn de atak am. I aks dɛn se, way una de difɛnd dɛn pipul ya? Na in dɛn tɛl am se, i se, we know they are thieves, but they are our thieves. Na in de go ɔn na Sierra Leone so. Pipul dɛn we de difɛnd dɛn pipul ya, dɛn vɛri wɛl no se dɛn pipul ya bin tif mɔni, dɛn pipul ya dɛn kɔrɔpt. Bɔt jɔs bikɔs dɛn pipul ya de usay dɛn de, dɛn aksɛpt. Dat i nɔ gud. I nɔ gud. Sɔm ɔf wi de tɔk so, 2023, if SLPP nɔ win, plis, una rikɔd wi vɔys. Una go yɛri wi bak. Wi de go afta dɛn. So una kin categorize lɛk wi ɛni we. Bɔt dis i nɔ gud. Jɔs lɛk we da gay bin tɔk, dat, wetin na di Newsroom, whatever nem we i bin gi insɛf. Na di rayt we da gay se, wi no udat APC bi. If dɛn bin alaw, if Maada Bio bin alaw whatever tin we dɛn de aks fɔ, yu go si dɛn de kɔnt ɔda wan. Dɛn bin fɔ drag da wan, dɛn bin fɔ drag dis tin te 2023. Ɛn a bin tɛl wan mi frɛn, a se, dɛn wan ya, dis tin we dɛn de aks fɔ, if dɛn alaw dɛn, dɛn de bring bak sɔmtin ɛls. If dɛn alaw, Maada Bio bin fɔ sidɔm de luk lɛk bufun. Ɛnitin we dɛn aks fɔ, if dɛn bin de gi dɛn, na so dɛn de drag. Dɛn de drag, dɛn bin fɔ drag dis tin te 2023. Wi nɔ si di ɛnd. Bikɔs na dat dɛn de du. Mɛn, luk, Sylvia Blyden, a nɔ si in nem na di pepa. Ivin Ade Macaulay. Naw in nem dɛn dɔn kɔmɔt bikɔs trade mi se na dɛn ɔl bin de on the travel restriction. Dɛn gɛt bɔku bɔku pipul dɛn we sav dis pas gɔvmɛnt, we dɛn nem dɛn nɔ sho ɔp bikɔs dɛn nɔ gɛt natin fɔ ayd. Sylvia Blyden, wich kayn tɔk de Sylvia Blyden nɔ dɔn tɔk agens dis gɔvmɛnt? In nem bin fɔ de de, if na dat na di tin. Sylvia Blyden, ɔp to las wik, i stil de go afta dis gɔvmɛnt. In fakt, in bold inɔf sɛf pas sɔm ɔf di man dɛn. Bɔt in nem nɔ de de. Dɛn nɔ ban am. Dat min se na insɛf sɛf grap, jɔs lɛk Victor Foh, i waka go. I se, "A de go difɛnd misɛf. A nɔ ivin nid a lɔya bikɔs a no se a nɔ tek nɔbɔdi mɔni." So wetin wi brɔdas ɛn sistas dɛn duya, dis nɔto wi agens una. Dis na wi ɔl. A no se na wi tif, na una pipul dɛn, na una pati pipul dɛn. Bɔt lɛ wi tink bɔt di kɔntri. Look at Connaught Hospital. Look at the ministry. Wan ol Ministry of Education it over $60 million. Ɛn wi stil gɛt skul dɛn na Sierra Leone we pikin dɛn de sidɔm ɔnda mango tik. Put dat se na da vilej de we dat de apin, na vilej we na de yu kɔmɔt. Ɔ yu no sɔmbɔdi we liv na da vilej de. Yu go stil sɔpɔt dɛn pipul ya? Dis nɔto bɔt APC. Na bɔt wetin dɛn pipul ya dɔn du to dis kɔntri. Dɛn pipul ya dɛn de bost, especially da jɛntulman we bin de na Ministry of Works, we dɛn de kɔl Kemo Sesay. Da gay de, in bin de waka wit dɛn Louis Vuitton bag dɛn. Na de i de put di mɔni, de mek vidio ɔl, i de bost aw di pa bin put am na Ministry of Labour, i se i nɔ want de, na in dɛn gi am usay bɛtɛ de, Ministry of Works. In bin de mek vidio ɔf insɛf. Can you believe? Ɛn una de stil difɛnd dɛn pipul ya? Duya, a op se Gɔd go put kol wata na una at. This is not about APC. This is about Sierra Leone. Lɛ Sierra Leone surpass APC. Duya, na beg wi de beg una. Dis nɔto fɛt. Lɛ wi nɔ pul mɔsul ɔ put ɔn bɔksin glɔv. Lɛ wi luk bɔt Sierra Leone. Ɛn lɛ wisɛf de usay Ghana de. Na so Ghana bin de. Bɔt we JJ Rawlings kam, di ɛntaya kɔntri rali biɛn am. I wayp ɔf kɔrɔpshɔn. Ghana bin wɔs pas wi. Bɔt luk usay dɛn de tide. Duya, lɛ wi ɔl ol wan an ɛn fɛt dis tin. Wi nid fɔ muv dis tin awt ɔf wi kɔntri. I dɔn rampant. I pas sɔm ɔda kɔntri dɛnsɛf na Afrika. Bikɔs yu no se Afrika known fɔ kɔrɔpshɔn, bɔt Salon dɔn de lid di pared. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Omar. Thank you, sir. Ɛlo? Yɛs, yu de layv ɔn ia, sa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Triple A, dis na Alhaji. A de kɔl frɔm Maryland. Yu gɛt 3 minit, sa. Thank you. First of all, mi, a jɔs wan tɔk to ɔl wi famili mɛmba dɛn na dis nɛtwɔk and around the globe, Sierra Leoneans dɛn. You know, this is not about blaming games, you know, bikɔs we kɔrɔpshɔn kam, dɛn se dɛn de fɔ dis pati. We dɛn de du dis, dɛn se dɛn de fɔ dis pati. But they are not the problems. They are not the problem in Sierra Leone. Di prɔblɛm na Sierra Leone na di politicians dɛn. The politicians have ruined the country. The country has been shattered because of them. Because of them. So if dɛn kam ol dɛn responsible, lɛ wi nɔ bigin pɔynt finga se bikɔs, o, na dɛn bin de na pawa, o, na dɛn. Yɛs, na dɛn bin de na pawa for the past 11 years. Yɛs, yu las mared grani, as pipul dɛn se, we i day, na yu gɛt fɔ bɛr am, na yu gɛt fɔ tek kia ɔf am. Bɔt ivin bifo dat sɛf, bifo dat 11 years de, di ɔda pas gɔvmɛnt dɛn we bin de, dɛn ɔl, ɛvribɔdi, every single one of them, none of them nɔ grap se, luk, lɛ a mek dis ya, lɛ a divɛlɔp Sierra Leone. They all developing themselves. They developing family members. Yu we de sɔpɔt dɛn pipul ya, biliv mi, mebi yu bin de gɛt brown envelope frɔm dɛm, but they are not fit to be supported. We need to cry them down, no matter the situation. This is about Sierra Leone. It's not about individual. It's not about individual, I'm sorry, individual pipul dɛn. It's about Sierra Leone. Aw wi go bɛtɛ Sierra Leone? Aw wi go gɛt rid ɔf dɛn politicians ya? Wi nid fɔ gɛt rid ɔf dɛn pipul ya. Aw lɔng wi go de tɔk dis nɔmɔ? Wi de tɔk, wi de kam awt so, dɛn de lisin wi, if dɛn nɔ lisin wi, if yu ɔndastand dɛn. Bɔt dɛn se no within their conscience. Maybe they don't even have conscience. Because if they have conscience, since 19 Jubilee, dɛn nɔ ebul du ɛnitin. Ɛvritin jɔs de go bakwɔd. Dɛn una kɔl unasɛf politician. Wi put una de, na fɔ rizin mek wi put una de, fɔ lɛ una kɛr di kɔntri go bifo. Nɔto fɔ push am bakwɔd. Way wi ɔda pipul dɛn bak de sɔpɔt dɛn pipul ya? White paper, black paper. It's not about white or black paper. It's about dɛn politician we dɔn ruin di kɔntri. We dɔn ruin wi parents dɛn layf dɛn. Wi friends and relatives dɛn we dɛn de rayt naw, dɛn nɔ ivin gɛt fud fɔ it na dɛn pɔt. Ɛvride we yu go na tɔŋ, i pas millions of pipul dɛn we de sidɔm, we de beg beg. Yu fil se na gladi, na gladi dɛn gladi we dɛn sidɔm de beg, because they have no choice. They have no choice. Why? Because of these so-called politicians. They have ruined the country. Dɛn we dɛn se na fɔ ban dɛn, lɛ nɔbɔdi nɔ flay awt di kɔntri, pipul dɛn wan bigin tɔk bak. Yes, they can't go anywhere. Even if you are outside, dɛn fɛn yu gilti. Pe yu mɔni ɛn yu fɔ gɛt a punishment bikɔs yu nɔ go jɔs go grap, yu dɔn ruin ɔda pipul dɛn layf, dɛn yu kam tɔmɔ se, oke, a dɔn pe una mɔni o, dɛn yu go fri, yu go scot-free. Bikɔs di nɛks pɔsin go du am bak. It's like a loan. Yu go lon mi, a pe yu dɔŋ. A nɔ kia wetin de biɛn di lon. Wi nid fɔ stɔp dis pati biznɛs. We are talking about putting Sierra Leone forward. Lɛ wi stɔp. A de aks, a de plid wit mi famili mɛmba dɛn. Lɛ wi stɔp supporting these politicians. If they used to give you 20 cents, 40 cents, dɛn nɔ ivin gi yu jab. Tɛl mi, usay dat 40 cents, 20 cents de go mek yu bɛtɛ? Unless they give you a good job. And how many people dɛn go gi jab? Family members. Ivin yu go to qualification they can give you, they will give you to some family members. Aw lɔng wi go kɔmɔt, wi de kɔntinyu dis? Pliz, mi de plid, pliz. Yu no, di politician, lɛ sɛt an example. We dɛn kam fɔ kam, na ilɛkshɔn de kam so. We dɛn kam fɔ kam kampen, nɔbɔdi nɔ luk dɛn. Nɔbɔdi nɔ go de. Dɛn kam gi wan bag rɛs, nɔ tek, it am. Tek am, it am, pap. Nɔ go de. So na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ tɔk, Triple. Thank you very much. Thank you very much, Alhaji. Thank you, sir. You're welcome, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Yeah, I dey call from Italy. I'm Kenneth Joseph. Yɛs, Kenneth Joseph, yu gɛt 3 minit, sa. Okay, I tell you thank you for this program, my brother. The first time this we I dey call na this program. I dey really feel proud of the present government for this challenge because wetin i min to wi se dɛnsɛf dɛn nɔ sef. So if dɛn de tif, dɛnsɛf tumara dɛn gɛt fɔ go afta dɛn. So Salone go mek. Wi de pre mek Salone become a paradise we wi de drim of. Yu ɔndastand? Ɛn a de se sɔri to mi brɔda dɛn we dɛn nɔ api bikɔs ɔf dɛn ɔnkul dɛn ɛn dɛn fambul dɛn, dɛn de insay di sistɛm we dɛn de rɔn afta dɛn. Dɛn gɛt fɔ tek am izi. Dis na abawt sakrifays fɔ bil Mama Salone. If yu ɔnkul bin de tif, dɛn kech am se i fɔ pe, sɔpɔt am. If na bɛni i de sɛl, sɛl bɛni, mek una pe di mɔni bak to Sierra Leone. Mek dɛn divɛlɔp, mek dɛn bay ɔspitul ikwipmɛnt dɛn put am na ɔspitul. Mek dɛn bay chia dɛn put am na skul. Dɛn few days ago, pipul dɛn bin de kray se aw Salone, wi brɔda ɛn sista dɛn de sit ɛgzam na nɛt bikɔs ɔf lak ɔf pepa. Ɔl dis na bikɔs ɔf kɔrɔpshɔn. We di mɔni nɔ de, di pikin dɛn nɔ go ebul gɛt di nɛsisari tin dɛn we dɛn nid na skul. So, mi brɔda, a nɔ go ebul tɔk ɔl. Ɔl tin nɔmɔ a de se, udat fil se i bin de it, mek i sɔpɔt, mek dɛn pe bak dɛn mɔni. Di wan dɛn we de gɛt dɛn brown envelope dɛn, mek dɛn sɔpɔt di APC cabal dɛn, mek dɛn pe. Wi na Sierra Leone wi want mek i go bifo. Wi nɔ nid bɔt pati, no pati. Na Sierra Leone wi want mek i gro. So mi las mɛsej to di pipul dɛn tide, a de kɔl dɛn naw. Mi mɛsej de go lɛk dis, Triple A. A want mek yu lisin mi keenly. Hey, what is your name? APC. You APC. Hey, what is your name? SLPP. You SLPP. No, hello. Pe wi mɔni. Wi na Sierra Leone wi want, yeah? All right, na jɔs a mɛsej a gi to dɛn. O, Salon. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, mi na Francis. A de kɔl frɔm Ohio. How are you, man? Gud, Francis. Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah. Triple A, Clever man. Da kɔntri de, lɛ Gɔd ɛp wi. Da kɔntri de, if wi dɔn kɔmɔt bad frɔm 1961 ɔp to naw, da kɔntri de de kɔntinyu fɔ go bad. Triple A, mi, a de ɔlwez de se, fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, fɔ fɛt kɔrɔpshɔn i vɛri difikɔlt. Vɛri, vɛri difikɔlt. If yu nɔ gɛt di collaborative with other agencies, other institutions, ɛn mek dɛn jɔyn an togɛda, mek dɛn fɛt kɔrɔpshɔn, especially in Africa, especially Sierra Leone, vɛri difikɔlt. A ɔlwez de se, oke, a bin de ɔlwez de tɛl yu, President Magufuli na Tanzania, yu no, he was ordinary ticha. In wɛf sɛf na bin ticha. Insɛf na bin ticha. Na man we bin de tich chemistry, a vɛri pawaful man. We i rɛdi fɔ kam stɔp kɔrɔpshɔn, di pas gɔvmɛnt we bin de de, dɛn ɔl bin kɔrɔpt. Wetin di man du? I fɔgiv dɛn pipul dɛn de, dɛn bil dɛn institutions, dɛn mek a referendum, dɛn chenj sɔm pat na di constitution. Ivin di Minister of Finance we i apɔynt, na frɔm di opposition dɛn apɔynt am. Dɛn wok to di kɔntri. Yu si, dis APC na dis lɛk yu se na faya kɔmɔt na di riva towards dɛm. Na bin di sem kɔrɔpshɔn de apin during SLPP. We Kandja Sesay dɛn, a stil mɛmba Kandja Sesay dɛn, Alpha Wuleh, dat Sababu Education. We dɛn it mɔni. There is no way de fɔ bi ebul akawnt fɔ. Yɛs. Unless wi mek di commission of inquiry, dɛn tɔk, dɛn se, "O man, dis wi jɔs kɔmɔt wa, dis wi jɔs kɔmɔt wa, nɔ want lɛ tin kam bi egen, lɛ tin kam bi egen." Dɛn bak bak Satide. Naw, in dis dɔn kam. If i se we Maada Bio kam, sɔntɛm dɛn kam ɛnkɔrej dat, dɛn kam se, oke, dis, bikɔs ɔf dat, dɛn bin dɔn fɔgiv dɛn pipul dɛn de, bikɔs ɔl na wi pati. Ivin Maada Bio, na ɔl bin de, dɛn bin de tɔk bitterness. Mek dɛn nɔ commission of inquiry, lɛ i nɔ pursue, lɛ dɛn lɛf am na dis kɔntri, bikɔs wi jɔs kɔmɔt pawa. Na in mek dat commission of inquiry bin day. Dɛn lɛf am. So naw we dis kam naw, if i se ɛni kayn situation de kam apin, now it's going very difficult. It's going very difficult. Bɔt mi, di we a de luk at tins na da kɔntri de, ivin we pipul de tɔk se, yɛ, kɔrɔpshɔn ɛn pursue, ɔntil dɛn tu pati wan sakrifays. Na onli wan pati de we go ebul sakrifays. Wan pati na in go sakrifays, dɛn go ebul mek wi constitution, dɛn chenj am. Dɛn wan te dɛn kɔmɔt de, dɛn nɔ go ebul du natin bɔt da constitution, na so dɛn gɛt fɔ lɛf am. Dɛn tu pati de, na wan onli na in go ebul sakrifays. Dɛn go ebul mek sɔm adjustments na da constitution de. Dɛn go ebul mek sɔm institution dɛn independent. Bɔt dɛn tu pati, dɛn nɔ wan gi nɔ wan lɛf i opin. Na aw wi gɛt fɔ de bak? Pipul dɛn gɛt fɔ tɔk bak, e, dɛn wan bak, na so dɛn bin de du, na so dɛn bin de du. My brother, if dis tin kɔntinyu, who knows? We Maada Bio de tɔk se dis na in go bi di las commission of inquiry. Wetin na di upside we wi sɛt? Na very big question mark. Way di man fɔ se dis na di las commission of inquiry? Who knows? Okay. So in this situation, mi, if a Maada Bio, man, chenj di constitution, mek sɔm changes, mek gɔvmɛnt independent, mek ɛvritin we yu no se dis tin go afɛkt, mek ɔl di big institution, my friend. Na yu go tek di hero. Na yu de tɔk se na yu dɔn kam fɛt kɔrɔpshɔn. Bɔt yu nɔ ebul put ɛnitin in ples, mek dɛn tin dɛn de, dɛn de kam push de wa. Yɛ, mama fɔ tumara. Ɔl di ɔda pipul dɛn gɛt fɔ bak tumara, yu nɔ put tins in ples naw fɔ lɛ sɔlv am. Na ɔlman de se, oke, nɔ blem am. If na dat tin de bin apin bak during 1997, we SLPP bin stat da commission of inquiry, dɛn tin de stat. We dɛn kam kɔntinyu, dɛn go nɔ se na APC bin stat am. Naw dɛn kam kɔntinyu wit dat. Mi, di we a de si di situation na Sierra Leone, that's my country. A nɔ want no prɔblɛm de. If dis tin kam into mek, my friend, mi, a go si dat tin fɔ blow out of proportion na da kɔntri de. Dat tin nɔ de pwɛl at. Di we di kɔntri de rayt naw. Na mi yon tek dat de. Thank you very much, Francis. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Dis na George frɔm Boston. Yɛs, George, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, I've been listening to the last caller. Actually, the last caller, you know, stole my thunder, so to speak, bikɔs wetin a bin rili wan se na in i dɔn se sɔm of it, but I'll just put a little twist to it. The notion of this commission of inquiry is like you having a cough ɛn yu na pɔsin we de smok. Bɔt wetin yu de du? Yu go bay Diamine, yu go gɛt dɛn Mucinex. Yu de trit di symptoms, bɔt yu nɔ de trit di disease. Yu nɔ de trit wetin de kɔz di kɔf. So na dis de apin. The notion of commission of inquiry is not a good thing. But I don't know if yu dɔn rid dis. There's a story where sɔmbɔdi de, wan wetman go na stɔ. I go na wan outlet stɔ. I drɛs fayn. I wɛr sut. We i go, i go na di appliance ples dɛn. A nɔ no if na bin Sears ɔ sɔm ɔda ples dɛn. Bikɔs na wetman, i drɛs in sut, i de tif. Nɔbɔdi nɔ pe atɛnshɔn to am. Bikɔs i de tif, he's well dressed, he's well groomed. Whereas di blakman we go, we nɔ go fɔ go tif, we go fɔ go bay, ɔlman de pe atɛnshɔn why di wetman de tif. This is what's happening. A nɔ de agens dis commission of inquiry, bɔt if yu nɔ put system in place as a deterrent, fɔ mek shɔ se ivin di pipul dɛn we de fala, so dat i go bi theft proof, dɛn a go tɛl yu se di current pipul dɛn we de tif rayt naw, they are even worse than the APC. A tɛl yu. Ɛn a nɔ de absolve APC of any wrongdoing. A no se dɛn bin gɛt massive theft. But the thing is, dɛn bin very, very careless. Bikɔs wan, dɛn nɔ bin ɛva ɛkspɛkt se sɔmbɔdi go kam. First of all, dɛn nɔ bin fil se there will be a change of power. Ɛn dɛn nɔ fil se sɔmbɔdi go actually kam audit dɛn. So they are careless. So they never cook the books. Bikɔs again, dɛn nɔ gɛt ɛni check and balances. So, bɔt dis SLPP gɔvmɛnt, if yu nɔ put things in place, una go de target APC so, ɔ una go de du dis so-called, dis commission of inquiry, dɛn di SLPP dɛn de tif, ɛn dɛn go sabi tif. You know why? Because they know what is expected. They know aw yu de du di audit naw, ɛn dɛn no se yu nɔ gɛt ɛni proof, ɛnitin we de a deterrent, ɛni theft proof, corruption proof mechanism dɛn. So lɛk wetin di las kɔla put, if yu nɔ put independent pipul dɛn, independent auditor general dɛn, dat na sɔntin we de go for years. A legacy, wi want a legacy. Nɔto wetin yu de du nɔmɔ bikɔs yu go afta wan pɔsin ɛn na di previous administration, a de admaya yu. Nɔ. If yu set di rules, stat frɔm yu yon os, stat frɔm yu yon pikin, dɛn pipul dɛn go no se you are serious. Bɔt if yu lɛ yu ɔda, yu set di rules, se, o, una nɔ fɔ kam ple naw, bɔt yu pikin de ple. Yu se, o, nɔ, na bikɔs i yɔŋ, then you're not really setting any example, a good example. I'll tell you one. The first thing when they say commission of inquiry, I was very happy because I thought they were gonna put in system in place, not only fɔ tin we dɔn apin, bɔt fɔ prevent the future. Bɔt we dɛn bin gɛt da Eko Gate, a tink dɛn kɔl am da Eko Gate, we da minista ɔf, di chif minista, dɛn bin gɛt da, we, a nɔ no if na bin Saliu Tijani Jalloh bin rayt an article. Yɛs. So wetin Kaifala du rayt away? Dis man bin de out of town. He contacted the chief minister, se sɔmbɔdi dɔn rayt sɔntin bɔt am. Pipul dɛn, come on, common sense. If FBI de investigate mi ɛn yu, na wi dɛn go kɔl ɛn se sɔmbɔdi dɔn de kɔmplen? No, they will never do that. Because regardless of our position, we are a suspect. Dɛn go du di investigation. If it leads to nowhere, if there's no there there, then that's fine. Wetin mek Kaifala du? I se kɔl di chif minista and this and that. Dɛn kɔl di jɔnalist egen. Aw, you know, the thing better be credible, this and that, this and that. Is that the job of sɔmbɔdi we na a we de ed, we de oversee a commission? No. Or corruption? No, you don't do that. Because when you say there is no sacred cow, that includes even people of the present government. Bɔt mi fil se da kɔl we i kɔl am, right? We're not stupid. We're not dumb. That was like heads up. Heads up, something has been said about you, and you better cover your tracks. That's what it was. It was indirect statement because he had no reason fɔ kɔl dis chif minista fɔ ivin aks am. You don't even say that. Mek a jɔs kam insay ya. Wetin da stori de, na bin di other way around. Na chif minista na in kɔntakt Ben Kaifala fɔ se Saliu Jalloh dɔn kam mit am. Dɛn Ben Kaifala naw in tɔn kɔntakt Saliu Jalloh se ɔl di evidence we Saliu Jalloh gɛt, mek i kɛr am go to am we in kam na di kɔntri. So that's, yɛs, na bin di other way around. All right. Okay. I stand corrected. All right. So, but even as that, So way i fɔ kɔntakt, rayt? Ivin, wetin na di nem, di chif, dɛn Kaifala, i fɔ go kɔntakt di jɔnalist? Nɔ, di jɔnalist has, if yu gɛt freedom of the press fɔ print wetin yu wan print, yu se, oke, yu fala di mɔni, yu fala di trails, di evidence, yu fala dat evidence. That's what, yu nɔ kam pruv di evidence to mi. Di evidence, it will be in the article, ivin if yu de investigate am. Dat mi, a no se i kam in di midia. I kam in di midia. Yu dɔn kam into di midia. Yu dɔn ɛksprɛs dat we sɔmbɔdi de ɔnda investigation. Ɛgzampul, mi ɛn yu naya. Ivin we dɛn gɛt a ay gɔvmɛnt ɔfishal. Naw mebi ivin leta yu go fɛn awt. Ivin leta, unless there's a leak. Unless there's a leak somewhere. And then they will say, okay, freedom of information, freedom of the press, bifo dɛn rilis da witnɛs dɛn. Bɔt yu nɔ go ɛva kam, yu se, okay, di minista dɔn kɔl mi, so yu gi di evidence. No. You have to investigate. Investigation. Usay yu fala di trail. So to mi, to ɛnd dis tɔk ya, if yu nɔ put system in place, a legacy, ɛn yu nɔ stat frɔm someone. Okay, for another example, quickly before I go. The Minister of Lands, right? For example, right? Sɔm pipul dɛn se dɛn sɔspɛkt se i siz a lot of lands and some other unauthorized transactions or whatever, right? So dɛn se dɛn de investigate am. But how would you be investigated? Na di ɔfis we usay dɛn de akyuz mi se a gɛt a wrongdoing, dɛn a de stil de sav in that capacity. What am I gonna do? I'm gonna cover the trail. I'm gonna hide all the, I'm not gonna bury it because I know where the bodies are buried, so to speak. So I'm gonna hide whatever evidence so that yu nɔ go ivin fɛn ɛnitin. So why did the Minister of Land not recuse himself during those investigation? But they allowed him to serve in that capacity. So, you know, obviously you couldn't find anything, right? So I'll just close it. Yeah. So to me, all dis investigation dɛn nɔ gɛt ɛni credence to mi bikɔs naw mi no se SLPP dɛn de tif rayt naw properly, even more than APC, and they are doing it even better with being smart and covering their tracks. Yeah. Okay, thank you very much, George. Thank you, sir. Dis na wetin mi tek pan dis ol ishu. Politics is not cheap. Politics not cheap. And all along naya, a de se, oke, mek wi kam wit Tony. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm. Wetin yu wan sheb wit mi? Yeah, hello. Yɛs, sa, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, di eria we mi wan stat wit, basically, a go mek am vɛri shɔt. Na wherein past administration and the current administration, a fil se dɛn gɛt a gayd we fɔ de ebul fɔ avert ɔ ebul fɔ privɛnt ɔl dis sityueshɔn dɛn frɔm mek i nɔ apin. Ɛn wan mejɔ gayd we dis tu administreshɔn dɛn gɛt has to do with the audit service. Di ɔdit savis, na in de sav lɛk yu ɛkstanal ɔditɔ dɛn we de kam. Yu go, lɛk, yu ministries ɔ MDAs, dɛn gɛt dɛn intanal ɔdit. Yu ɔndastand? But the role of the audit service basically de kam fɔ du several things. Either test controls, chɛk fɔ vɛrifay ɛn si se most of the things dɛn mit procurement standards, or probably dɛn nɔ flay awt protocols, or probably dɛn mit, I mean, ɔda tin dɛn, jɔs fɔ avɔyd. Ɛn di difrɛns we external audits ɔlwez gɛt in the private sector and in the public sector is that when dɛn de ɔdit di prayvet sɛktɔ, bifo dɛn kam, dɛn gɛt a rule of engagement, dɛn gɛt a list of whatever we dɛn de kam fɔ ɔ du whatever. Ɛn we dɛn gɛt ɛni ɔdit ishu, lɛ wi se dɛn nɔ gɛt substantial evidence to certain transactions that took place, definitely the audit partner or probably the supervisor or this, that go gɛt a mitin wit di head of department or whoever ɛn se, wi fɛn findings dɛn of A, B, and C, ɛn wi nɔ gɛt supporting documents of dɛn wan ya. A fil se the last time I said it, if we can replicate the method we di prayvet sɛktɔ dɛn de yuz fɔ manej di institushɔn dɛn, we mek dɛn bikɔm productive ɛn we mek majɔriti ɔf dɛn, dɛn vɛri de du wɛl, wi nɔ go de gɛt di ishu ya. Naw, wherein dis gɔvmɛnt we wi dɔn de gɛt, subsequent gɔvmɛnt, ivin di gɔvmɛnt naw, a nɔ go rul dɛn awt. Naw, wherein dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt of the Audit Service Commission or Audit Service, I would say. Ɛn wɛn yu luk di audit service dɛn role, na fɔ, I mean, checks and balances. So dɛn de sho yu pitfalls dɛn. Usay yu fɛn ɔt se we gaps dɛn de? Usay una fil se una nɔ du? Dɛn mek dɛn de kam periodically fɔ audits. So if dɛn kam dis kwata, lɛ wi se dɛn dɔn kam end of March, dɛn si se dɛn findings, di transaction dɛn de ɔ disbursement dɛn we dɛn mek, dɛn nɔ gɛt dɛn supporting documents dɛn de. Definitely, bay di tɛm we dɛn de se April, mek shɔ se dɛn sɛn those documents. Bɔt i nɔ de apin in di situation na Sierra Leone. So yu fɛn ɔt se yu go tɔk se, o, this is the president or the this or head of finance or this and that, se rɛspɛkt and this and that. Dɛn nɔ de hammer down the seriousness. Bikɔs if yu no se audit service dɔn sɛn ripɔt ɛn yu fɛn ɔt se dis ministry, A, wata, Guma Valley gɛt issue ɔ energy, ɔ dis gɛt dis, dis gɛt dat de, mek shɔ se dɛn ebul fɔ klos dɛn gaps dɛn de. Naw, dat na di difrɛns bitwin di Western world ɛn wi, because they have checks and balance and they follow to letter. Ɛni audit issues ɔ ɛni issues dɛn we dɛn de, ɔ ɛni malpractice ɔ ɛni transaction we dɛn si se dis, there's a fraud, we dɛn si se there's a tendency of compromising principles, dɛn de hammer am ɔp. But in the case of wi, wi fɛn ɔt wetin de apin bikɔs ɔlman de it along the chain. Se nɔ wɔri nɔmɔ. Dɛn man dɛn na wi bɔbɔ dɛn, ɔ na wi brɔda dɛn de wok, wi go fɛn sɔntin wi go gi dɛn. So ɔl dis tin dɛn de pile ɔp, dɛn de accrue. Ɛn wans dɛn de accrue, i go to the end of the year, dɛn bring ɔt ɔl dɛn tin ya, wi de fil se, o, dɛn wan dɛn dɔn it dɛn mɔni. Bɔt Koroma put parable se, lili lili pis, na in de smɛl trɔsis. So dɛn mɔni ya na smɔl smɔl dɛn de it am. Smɔl smɔl dɛn de it am, na dɛn de ripɔt. So ivin dɛn de go tek mɔni we supporting documents nɔ de, yu go si se di projɛkt de, di projɛkt dɔkyumɛnt de on file. Well, you understand? But the actual execution is not being done. We na di men prɔblɛm rayt naw in dis ol tin we wi de si huge sum of money being missing, wherein you cannot trace exactly di tin dɛn we dɛn mɔni ya meant for. You understand? So dis gɔvmɛnt in pawa gɛt fɔ mek shɔ se, jɔs lɛk aw George se, they might be smart ɛn ebul fɔ du dɛn tins, bɔt at the end of the day, audit service go want fɔ verify ɛn si se dis mɔni we dɛn tek, se dɛn tek $1 million fɔ dis, dɛn ebul fɔ trace ɛn ebul fɔ gɛt di supporting documents ɛn ebul fɔ verify se, yɛs, the execution go on. But really and truly, wi no se yɛs, dis ol tin gɛt a lot of eyebrow, questionable on certain things. Ɛn mi nɔ de se the whole process was perfect. There were some flaws, you know, some flaws rather. There's some flaws or whatever. Bɔt a min se the bulk of the whole thing is 80% na tru. A lot of funds dɛn we na unaccounted funds, dɛn it dɛn mɔni dɛn de. Usay yu fil se dɛn mɔni dɛn de we dɛn bin de sheb na peas ɛn gi pipul dɛn? Usay yu fil se dɛn bin de kam? In di kɔntri we wi de, dɛn de gɛt wetin dɛn kɔl, dɛn de rez finance, dɛn de rez resources for campaign processes. Yu fɛn ɔt se yu si Joe Biden, yu si Trump, dɛn ɔl, dɛn de rez funds fɔ kampen. Usay yu fil se wi, dɛn nɔ de rez da kayn mɔni de? Ɔlmos naw we yu fɛn ɔt se if wan pɔsin dɔn gi 10 million, dat de dɔn gi dis. We yu luk at the end of the day, bikɔs dɛn nɔ de sɛn a comprehensive, bikɔs ivin dis pati dɛn, dɛn fɔ de ɔdit dɛn, dɛn funds dɛn we dɛn de yuz. Bɔt wi nɔ gɛt dɛn kayn sistɛm dɛn de. Bikɔs if yu fɛn ɔt se yu rez $1 million in kampen, nɔ se subscription, ɛn dɛn dɛn notis se yu spɛn mɔ dan 10 million, usay di balans kɔmɔt? Yu fɔ ebul fɔ akawnt sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. Wi nɔ gɛt am. So wetin de apin? Aw dɛn mɔni ya dɛn de dɔn? Abraham na mi padi. Abraham de Guma Valley Water Company. I gɛt a huge budget. Ilɛkshɔn de kam. So gi Abraham a mandate. Abraham, wi nid 100 million frɔm yu dipatmɛnt. Dɛn nɔ no if pepa de ɔ dɔkyumɛnt nɔ de, yu nid fɔ sɔplay 100 million. Tɛl di nɛks man we de Ministry of Energy, yu nid fɔ sɔplay 100 million. Tɛl di ɔda man we de na difrɛn difrɛn ministri, ɔl na sɛn, sɛn, sɛn mɔni. Ɛn ɔl dɛn mɔni dɛn de we yu si dɛn de kɔmɔt insay fɔ kam kampen, nɔ se dɛn lɔs. Na di men tin dis we apin. Bɔku dɛn mɔni dɛn de we dɛn yuz in kampen, in dis, in dat, in bla, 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 bil dis, bil pati ɔfis, dis, dɛn ɔda kayn tin. Na dɛn mɔni dɛn de. Usay yu fil se dɛn mɔni dɛn de? Ivin if dɛn gɛt external factor, external funding, ɔ mɔni we kɔmɔt frɔm pati mɛmba dɛn we dɛn pe subscription, i nɔ amount to di amount we dɛn spɛn during dɛn kampen de. So na di mɔni we dɛn de kɛr, we dɛn mit, di gɔvmɛnt mɔni we dɛn fɔ yuz fɔ execute projɛkt, na in dɛn de yuz in kampen. Na in dɛn de yuz in da kayn tin dɛn, na in dɛn de yuz fɔ bil os. Nɔbɔdi nɔ de kwɛstyɔn yu in building houses. Wi ɔl de bil houses. Bɔt lɛ wi du am in a rightful way, wherein Mɔni we ment fɔ divɛlɔpmɛnt, bikɔs wi dɔn de kray fɔ besik nɛsɛsiti. Ɔlmost diked naw, wi de kray fɔ di besik nɛsɛsiti na da kɔntri de. If dɛn kin, onli pɔlitikal pati kin ebul provayd di besik nɛsɛsiti, yu nɔ nid fɔ go ol invɛstmɛnt frɔm awtsayd. Bikɔs invɛstɔ dɛn de sach ɛvri de, de luk fɔ imajin makit, makit dɛn we de prɔspɛkt, we dɛn no se, yɛs, dis na a vajin grɔn wi go go. Nɔto yu nid fɔ go tɛl dɛn se this is a virgin destination. Dɛn go si, dɛn rivyu, dɛn de rivyu, dɛn de risach, dɛn de risach ɛn planin. Most ɔf dɛn invɛstɔ dɛn de. Dɛn gɛt di risach ɛn planin yunit we de risach ɛn no usay na nyu grɔn we dɛn fɔ go invɛst. But because of those things are missing, da misin link de, wi nɔ ebul fɔ provayd di besik tin dɛn we wi ɔlwez de ama na ya. Bikɔs ɔl dis gadrin we wi de du ya, ɛvri tɛm wi kam ya ɛn tɔk, na jɔs fɔ di besik. Nɔ, pafɛkt di besik. Wans wi gɛt di besik fiks, Abraham, di kɔrɔpshɔn go bi minimayz. That's it, di pipul dɛn go fri, but the laws has to be working. Di lɔ dɛn nɔ de wok, Abraham. Trɔst mi, di lɔ na Salon nɔ de wok. Ivin rayt, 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 rayt naw, bra. Yu wan se i de wok? I nɔ de wok. Yu gɛt sekred kaw dɛn we de it mɔni rayt say, dɛn fil se dɛn smat. Ɛn afta 5 ia, dis wan, afta 10 ia, commission of inquiry, bikɔs dɛfinitli APC kam tumara, dɛnsɛf go du commission of inquiry. Wi go si di sem ɔkɔrɛns we wi de si so rayt naw. Di sem tin, probably even worse. Dat na mi yon tek. All right, thank you very much, Tony. Thank you, sir. You're welcome. A jɔs de tek am frɔm usay Tony stɔp. Bifo a kɔl Tony, mi fɔs stetmɛnt we a bin se, a se pɔlitiks nɔ chip. Pɔlitiks nɔ chip. That's what I was saying. Ɛn a dɔn de se na ya se pɔlitiks na in dɔn pwɛl Salon. Wi pɔlitikal pati dɛn, na dɛn dɔn pwɛl Salon. Wi pɔlitikal pati dɛn, na dɛn mek Salon kɔrɔpt. Wi pɔlitikal pati dɛn, na dɛn mek Salon kɔrɔpt. Politics is not cheap, and therefore, wi pɔlitikal pati dɛn, na dɛn dɔn mek Salon kɔrɔpt. Wetin a min bay dat? Jɔs lɛk wetin Tony se, because that's the same line I was ready to work on. Wɛn ilɛkshɔn tɛm kin kam, wi ɔl sabi, mɔni de flo ɛvriwia. Usay yu fil se dɛn mɔni dɛn de de kɔmɔt? Usay? Usay yu fil se i de kɔmɔt? Way mek yu fil se we are talking right now, APC de tray fɔ difɛnd in mɛmba dɛn? Way yu fil dat? Just take a second thought. Way yu fil se i de difɛnd in mɛmba dɛn? Bikɔs if dɛn se truli, truli, mek dɛn kwiz pipul dɛn fɔ pul di mɔni, guess what? Na di pati. Bikɔs dɛn bin spɛn am pan ilɛkshɔn. Dɛn bin spɛn am pan di pɔlitikal pati. Na in mek wi ɔlwez de se, wɛn ilɛkshɔn dɔn, yu nɔ de fɔ yu pati egen. Yu de wok for the people of Sierra Leone. Na in mek dɛn wan ya sɛf we sidɔm rayt naw, yu gɛt Lyle Lawrence Leema, na di spokspɔsin fɔ SLPP. Bɔt usay i de? I de na di Deputy Minister of Internal Affairs. Yu gɛt di Deputy Attorney General and Minister of Justice, Umaru Napoleon. I stil kɛr di mantul. Yu gɛt, mek wi nem dɛn. They still serve, yu gɛt Bullet. Dɛn stil sav na di pati ɛn dɛn de insay gɔvnans. Yu si dɛn litul, litul, litul tin dɛn de? Those are the one we de brid di kɔrɔpshɔn. Stil de fɔ di pati, stil de fɔ di gɔvmɛnt, stil de fɔ. A mɛmba, go wach mi intavyu we a du wit di Deputy Minister, Lyle Lawrence Leema. A aks am, how can he function wit dɛn tu tin dɛn? I se, o, i no aw fɔ ple arawnd wit am. I de fɔnkshɔn in both world. Se yu de fɔ di pati, dɛn yu de fɔ gɔvmɛnt. Aw yu go ebul wok wit dɛn tu dɛn de? Lɛ wi nɔ go fa. Lɛ a jɔs sho yu aw dis tin de brid, ya? When the SLPP came into governance, di fɔs prede we dɛn mit ɔp, almost all of the ministers dɛm, dɛn kɛri ɛnvlop na pati ɔfis. I'm not saying di mɔni we dɛn tek kɛri go de ɔ di rɛs, sɔm pipul dɛn bay rɛs, dɛn kɛri am go de. A nɔ se na tif dɛn tif am o. But those are the way aw wi de brid kɔrɔpshɔn. Those are the way aw pipul we de in gɔvnans de tay dɛnsɛf to dɛn pɔlitikal pati. Just in case of Eniola. Just in case of Eniola. That's aw dɛn de tay dɛnsɛf. So we yu de si rayt naw se di APC de tinap se, nɔ, wi mɛmba dɛm, dis ɛn dat, bikɔs wetin du, di mɛmba dɛm, dɛn bin dɔn plɛj some of those monies that were missing, dɛn yuz am bay ilɛkshɔn. Wi nɔ de ɔdit no pɔlitikal pati se, usay yu pul yu mɔni? Usay yu pul yu mɔni fɔ spɛn fɔ ilɛkshɔn? Wi nɔ de ɔdit dɛm. Di wan dɛm we de in gɔvnans de yuz gɔvmɛnt mɔni. Di wan dɛm we de awt ɔf gɔvnans de abop heavily pan dayaspora fɔ spɔnsɔ dɛm. So that's why yu si we dɛn tek ova, diaspora flooding. This is how it works. Na in mek a kin ɔlwez tɔk am ya se, mi ɛn yu we nɔ de vot na Sierra Leone, we fɔ bi di plen pricha, we fɔ ebul sidɔm ɛn se, "Hey, dis wetin una de du so i rɔng. This is not the way it's supposed to be done." Nɔ, bikɔs wi dɔn put wi mɔni, wi dɔn flɔd wi mɔni insay in hopes and aspiration se we di tebul tɔn, wisɛf gɛt fɔ go avɛst wi mɔni. That's corruption. Na di kɔrɔpshɔn dis o. So naw yu go ivin fil se, o, dɛn wan ya we de, dɛn pyɔ, dɛn wetin sɛf. We should go after our money. We should go after our money. Bikɔs wetin du, mi, a want mi rod fɔ bi mek. Bikɔs wetin du, a want kɔnstant layt, ilɛktrisit. Na mi fɔ de aks se, wɛn las layt go? Nɔto, a nɔ fɔ de aks se, wɛn las layt kam? If a fin mi ed, a nɔ fɔ chenj mi tikɛt, a flay kam bak. No, I should go to di ɔspitul sɛf we de na mi eria. A fɔ ebul fɔ biliv dɛm. And all these monies were meant for that. That's why on Saturday, a se, a wish we dɛn de tek mɔni bak, usay da mɔni fɔ go, dɛn go put am de instead of kɛri am go bak na consolidated fund. Bikɔs if dɛn bin se dis mɔni na fɔ bay wan damint, da damint dɛn nɔ bay am o. Ɛn dɛn wan ya sɛf sɛf nɔ bay di damint. So if yu kɔlɛkt di mɔni, way yu nɔ bay di damint wantɛm? Way yu de go kip di mɔni bak na kash bɔks? But until wi untangle di pɔlitikal pati dɛm ɛn gɔvnans, wi go ɛva liv fɔ de kam ɛvritɛm fɔ si se one thing after the other. One thing after the other, bikɔs we yu de in gɔvnans, yu want fɔ mek di prɛsidɛnt fil gud, yu want fɔ mek di pati fil gud. So if di prɛsidɛnt de tink se fɔ chenj yu, you should be nice to the party, bikɔs wetin du, di pati sɛf go de se, "Nɔ, yu no wetin, i jɔs fɔnd wi. Na in gi da motoka, na in gi da $10,000. So a tink se i de du wɛl, lɛ wi lɛf am." Dis na in dɔn pwɛl Salon. Bikɔs ivin in gɔvnans, wi de stil ala wi pati. Wi nɔ de stil ala Sierra Leone. Ivin wi we de ya, we divaydɛd so, we are still, it's because of our party. Dɛn se sɔmbɔdi dɔn tek. Lɛ i bring bak wetin i tek. We mek yu de sɔfa o. Yu stil de ala se bikɔs, o, na mi pati. It is not right. And until we untangle that, yu fil se yu de si sɔntin naw? Wet mek ilɛkshɔn de kam jɔs naw. Wet mek ilɛkshɔn de kam. Mek we ilɛkshɔn de kam jɔs naw, lɛ yu si aw dis present administration sɛf go de yuz in feathers. Mek yu si aw dɛn go de yuz dɛn feathers. we ilɛkshɔn de kam. Bikɔs wetin du? Election is money. Politics is not cheap. Politics nɔ chip. We dɛn tek, yu gɛt fɔ gi to di pati, dɔn yusɛf ol yu yon smɔl wan. That's how it works. So na in mek di pati nɔ go abandɔn dɛn. Ivin do dɛn de tɛl yu se, nɔ, na di pati, na di individual we dɛn go afta, it's not the party. But the party will be there because some of that money goes to the party. It goes to the party. Ɛn naw wi de ala, o yɛs, lɛ wi du di, oh yes, we are going to do it. We need our money. Bɔt if wi nɔ put sɔntin in ples fɔ stɔp dis, i de apin bak. I go apin bak. Ɛn mebi dɛn go se naw na early days. Bɔt mi, yɛ, mi, wetin a wan mek wi de du? Right now, di kɔmishɔna fɔ anti-kɔrɔpshɔn na Francis Bankeh Fallah. I se in de fɛt kɔrɔpshɔn blu blak, ɔl kayn we. Se Prɛsidɛnt Bio se kɔrɔpshɔn, i go mek am ɛkspɛnsiv. Ɛvribɔdi de se, o, Prɛsidɛnt Bio, Prɛsidɛnt Bio. Fɔma Prɛsidɛnt Koroma, wetin Ernest Koroma nɔ tɔk? I nɔ tɛl dɛn se Ebola mɔni na blɔd mɔni. Ɛnibɔdi we tek am, i nɔ tɔk am. There is a video de fɔ dat, audio de fɔ dat. He said it, bɔt da wan de stɔp dɛn fɔ tif? Ɛ? Da wan de stɔp dɛn fɔ mek mɔni lɔs? So ivin we Prɛsidɛnt Bio de tɔk se, o, we're going to make corruption very expensive and all these things dɛn we i de tɔk, yu tink se sɔmbɔdi we de na di administreshɔn go fred bikɔs ɔf dat? Nɔ. Dɛn go fil se, yu no wetin, di sem imyuniti we di previous administration, di pipul we dɛn de akyuz naw fil at that time, fil se dɛn go gɛt, di lɛvrej we dɛn go gɛt, na in dɛn sem wan ya bak fil se dɛnsɛf go gɛt. Ɛ? Na in sem wan. Da pɔsin we de tif, da wan de gɛt kɔnfidɛns fɔs. Yu don't know. Pɔsin we de tif, we sidɔm usay di tif de tek ples. Dɛn se ɛnibɔdi we de du bad trik insay in os, na di mos kɔnfidɛnt pɔsin above all. Bikɔs wetin du? I tink se as lɔng as i nɔ stɛp awt, na insay in yon os, na smut selin fɔ am. Wach nɔmɔ. Ɛnibɔdi we de du bad insay in yon os, i nɔ de fred, i nɔ de panik bikɔs i no di taymin ɔf ɛvribɔdi. Ɛvribɔdi, i no di taymin. I no we yu de go, we yu de kam, wetin yu fɔ du at dis tɛm, wetin yu de du. Ɔnlɛs yu gɛt unlucky ɛn gɛt kɔt. Unless yu gɛt unlucky ɛn gɛt kɔt. But without that, it's business as usual. Bɔt mi, down the road, anti-corruption. If wi bigin fɛn awt se afta dis administreshɔn, Commission of Inquiry kam, dɛn fɛn awt se masiv kɔrɔpshɔn bak bin tek ples, di anti-kɔrɔpshɔn bɔs sɛf dɛn fɔ arɛst am. A tink na sɔntin we dɛn fɔ put insay di lɔ. Bikɔs wi put yu de fɔ ɛp wi fɛt kɔrɔpshɔn na di kɔntri. Dɛn if yu dɔn dɔn, yu se yu fɛt, dɛn down the road, wi fɛn awt se bɔku kɔrɔpt praktis dɛn tek ples, dɛn fɔ arɛst yusɛf. Jɔs lɛk if wi bin gɛt da lɔ de, Ady Macauley naw o, JFK o, Fitzgerald o, dɛn fɔ arɛst dɛn ɔl. Bikɔs wi bin put una fɔ stɔp dis tin frɔm apinin. So dat min se yusɛf, yu bin du di yuki yuki. Na in mek dis tin apin. Yu bin du am. Ɛnibɔdi we gɛt prɔblɛm wit dis commissions of inquiry, you have a serious problem. Yu gɛt am. Technicality, nɔ technicality. We dɛn gi yu wok, dɛn se kam konani, yu fɔ kam konani. Yu fɔ kam konani. If yu fil se yu du rayt, oke. Sho yusɛf, pruv am. If yu fil se yu du rɔng, well, it is what it is. Di lɔ go bet yu. But again, I said it earlier, the judiciary of Sierra Leone right now, the judiciary of Sierra Leone right now, na Salon. Dɛn gɛt fɔ pruv dɛnsɛf. Until ɔlman bin de ala da tɛm we dɛn se Paolo is not guilty of treason. Ɛvribɔdi bin de se, "Oh, the judiciary, the judiciary." Oke. Anɔda wan dɔn kam bak. Anɔda wan dɔn kam. So they have to prove themselves. Dɛn definitely gɛt fɔ pruv dɛnsɛf. Dis wan i fayn. Na mek frɔm da de na a se mi, a nɔ ɔndastand o, wetin di prɛsidɛnt min bay se dis fɔ bi di las commission of inquiry. Wɛl, di Minister of Information dɔn klarifay ɛn se na bikɔs ɔf aw i go mek am, na im, oke. A op se dɛn wan dɛn de no se na so i min o. Bikɔs insɛf se i fɔ dɔn klarifay am bay in stetmɛnt rather than jɔs lɛf am veg lɛkɛ dat. Wi tek am naw se i se bikɔs i go bi ɛkspɛnsiv, bɔt e, commission of inquiry, te go. Te go. If wi put yu de fɔ stɔp kɔrɔpshɔn, dɛn we yu dɔn dɔn, wi kam fɛn ɔt se masiv kɔrɔpshɔn tek ples, yusɛf se dɛn fɔ arɛst yu. So da tɛm de, di nɛks pɔsin we bi se dɛn de kam gi am di jɔb, insɛf i go no se, yu no wetin? We dɛn de arɛst yu, yu de go sav tɛm. Yu de sav tɛm fɔ dat. Dɛn nɔ arɛst yu se mɔni o. Yu de go sav tɛm. Bikɔs witawt dat, e, na so di gem nɔmɔ go de ple. Na so di gem. Bikɔs wi nid fɔ fɛn usay di rut kɔz de we de mek dɛn pɔlitikal pati ya de tinap biɛn dɛn mɛmba dɛn. Ɛn naw a dɔn tɛl yu so. Bikɔs wetin du? Pɔlitiks nɔ chip. Wetin jɔs naw we ilɛkshɔn tɛm de kam, na dayaspora naw na in gɛt fɔ spɔnsɔ di ɔda pati dɛn we de na do. Di ɔda pati dɛn we de na do, na dayaspora go spɔnsɔ dɛn. Di wan we de insay, in yon na di usay dɛn tay kaw ɔ usay dɛn fɛns kaw. Bikɔs na si se dɛn nɔ tay dɛn egen. Usay i de na di fɛns, na de i go it. Dɛn dɔŋ di rod, wi go kam bak, wi kam tɔk, e, ye, ye. Bɔt stil yet, mek wi nɔ fɔgɛt o. Wi stil de kɔl fɔ besik nids dɛn na Sierra Leone. Lɛ wi nɔ jɔs butu nɔmɔ se wi de fɛt. 5 ia tide, wi de fɛt de waya. Na di kɔt, na in wok dan de, na lɛ in kɔntinyu. Udat fɔ mek rod, mek i go mek rod. Udat fɔ go lɔbi, mek i go lɔbi. Udat fɔ ɛp fɔ bust di agrikɔlchɔral sɛktɔ, mek i go bust agrikɔlchɔral sɛktɔ. Wi nɔ wan kam yɛri egen, ɔlman de kam bigin tɔk bɔt, o, di commission of inquiry, o, di white paper. Nɔ. Udat nɔ gɛt biznɛs wit white paper, lɛf white paper, lɛ white paper dil wit insɛf. Yu go du yu jɔb that you've been hired for. Simpul. Simpul wan. So duya, na beg wi de beg. Bikɔs APC se dɛn gɛt fɔ go ECOWAS kɔt if dɛn nɔ gladi wit di rulin. A aks egen. Dɛn kin se, who ECOWAS court help? Udat ECOWAS kɔt dɔn ɛp na Salon? Ivin dɛn Ebola viktim dɛn, a nɔ no awfa dɛn yon kes dɔn go sɛf. Michael Kuka se, i se if dɛn enact such law, yu nɔ tink se ɛnibɔdi go wan bi anti-corruption bɔs? Da tɛm de we yu sidɔm de, bra, na yu de luk. If pɔsin shek sɛf, yu de kɔl am om. Yu de kɔl am lɛ i kam tɛl yu way i shek, way i bin de put in an da we de. Bikɔs yu no se at the end of the day, wetin chenj? If ɔnda yu wach, masiv kɔrɔpshɔn tek ples, man, yu fɔ go spɛn tɛm. Yu fɔ go spɛn tɛm. Judge Kamara se di diaspora dɛn go spɔnsɔ di awtsayd pati in hopes of getting good. That's it. Na in wi de si so. Na in wi de si so. Na in wi de si so. Bɔt i nɔ go las fɔɛva o. Nɔ go las fɔɛva at ɔl. So watɛva dɛn gɛt fɔ du fɔ mek wi nɔ si am apin egen, mek dɛn du am. Bɔt wi nid delivery. Nɔto ɛvride, commission of inquiry, one thing after the other, we de lid to commission of inquiry. Wi nid delivery. Na year of delivery dis. Sɛptɛmba dɔn dɔn. Wi gɛt nɔmɔ wan gren de naw lɛf insay Sɛptɛmba. Sɛptɛmba dɔn dɔn o. Ɛn? Na Ɔktoba so, Ɔktoba, Novɛmba, Disɛmba, year of delivery dɔn dɔn. Wi se wi de pan fɛt. Ɛn? Na si se na usay dɛn lus kaw, na de i de ransack. Exactly. 2020 de kam dɔn, wi stil de fɛt kɔrɔpshɔn. 2021 kam, wi stil de fɛt kɔrɔpshɔn. 22, e, wi de nɔmɔ wit angri bɛlɛ. I nɔ de wok so. So udat no se na in wok fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, mek i fɛt am. Udat no se in wok nɔ de de, duya wi de beg, lɛf yanda, saful, go usay yu yon wok de. Yu nɔto yu de pan fɛt kɔrɔpshɔn. Wi de beg yu. Nɔto ɔlman de fɛt kɔrɔpshɔn. Una lɛf di wan we de fɛt in kɔrɔpshɔn. Yu, na yu de fɔ mek wi gɛt wi agricultural sector boom. E, wi want fɔ si yu at work. Yu, na yu de bikɔs bɔku o, dɛn dɔn gɛt connecting pipes dɛn, dɛn dɔn gɛt mɔni fɔ wetin sɛf, Guma ɛn ɔl dɛn tin dɛn. Wi want fɔ si wi wata. Wi want fɔ si wi wata. Ɛn? Francis Joanna se, Triple A, before you can start auditing political parties, you need to start financing them. And bear in mind that the running government represents political party. And it's a matter of fact that when election comes, it's very political party that comes back to campaign, not the government. You cannot separate those two entities. Yu dɔn si? Yu dɔn si, ɛ? Francis Joanna se di political party, ɛ? Yu nɔ de ebul separet dɛn o. As she rightly said, this encourages party corruption. The only way to mitigate corruption. Yeah? Follow. Francis Joanna, i tɔk o. Francis Joanna se, i se mek di state finance di political party dɛn fɔ ilɛkshɔn. Na so i de apin na di Western world. As I rightly say, politics nɔ chip. Once ilɛkshɔn kam, pati go nid fɔnd. Dɛn go rez fɔnd only through dɛn pati mɛmba, private individuals we shɔ fɔ finance. Ɛn, oke. Na we pɔsin dɔn put in mɔni. Rayt naw, yu no ɔmɔs man we na diaspora rayt naw de wet fɔ di nɛks ilɛkshɔn. I se dɛn de kam. Nɔ, dɛn de kam. Ministri pipul de sayn pepa. A nɔ gi mi mɔni. A nɔ gi mi mɔni fɔ natin. Wi de sayn. Bikɔs a sabi da gay dɔŋ ya. Da gay we ɔl de na dis apatmɛnt blɔk. Da gay de spɛn te tide de Salon. Dɛn nɔ gi am natin. Mi, wi de sayn pepa. Dɛn nɔ gi mi mi mɔni we dɛn win. Ɛ? A si da gay na so i de pan tɔk. A go lɛf ya. Wi nɔ strɛs o. A gladi tide. A nɔ tink se wi gɛt strɛs. Okay, on a more serious note, please, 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 Sierra Leoneans. Ɛ? Na beg a de beg. Mek wi maynd di wɔd dɛn. Yeah? Please. Bikɔs di kɔla we kɔl tide, we se na in fɔs tɛm we kam yuz di F word. No, we don't tolerate that here. Please, a de beg. No mata wetin, pliz, e, a nɔ wan tɔk wetin a nɔ fɔ tɔk, a beg. Tin we yu nɔ go ebul tɔk bifo yu pikin, don't say it here. Lɛ wi jɔs rɛspɛkt wisɛf. A beg, a de beg. Mebi yu nɔ bin no. A no se wan ɔ tu tɛm pipul dɛn dɔn wetin sɛf wi dɔn, yu no. Bɔt tin we yu no se yu nɔ ebul tɔk bifo yu pikin, Nɔ tɔk am na ya. Ya? A de beg. Ya. Wi nɔ go want fɔ mek wan wan tin, man dɛn kin kɔt awt nɔmɔ. Wi de beg de. Wi gɛt smɔl smɔl pikin dɛn ya. Nɔto so? Bɔt ya, wi de beg. Pliz. We yu de kam, no strɛs. No strɛs. Fɔ bi respectful. Wi nɔ gɛt rariman kɔna na ya. Abi a lay? Fambul dɛn. A de tɔk fɔ wi ɔl. Abi a lay? Lɛ wi rɛspɛkt wisɛf, wi de beg. Yeah. Omar na Minneapolis se, Salon pɔlitiks na lɛk stɔk makit. Di shareholders dɛn, dɛn ɔlwez de luk fɔ dividend. Wi go de bak tumara. Till we meet again. Triple A se, tata.